געווען אזא מין היפי חתונה. היפסטער חתונה, איך האב געזאגט. מיין טאטע, אלע אידן, מיין טאטע קען זיך נישט פירן רעבען און אזוי, האט מען געזעצט אויף א וויל טשעיר, נישט א וויל, מען האט אויסגענוצט די ערשטע ברכות. וואס? וועלכע ניגון? אה, דו ביסט דאך ראחמיסטריווקא, דיין טאטע איז ראחמיסטריווקא. וועלכע ניגון? וועלכע ניגון? איך קען עס נישט. נישט קיין אהנונג, ווילסט א שיינע ניגון? ארזי לבנה אדירי התורה בעלי תריסין במשנה ובגמרא. קענסט נישט? גבוה בורא כח עמליה בטהרה דמם נשפך ונשא גבורה. קענסט נישט? את אחי. נא, אדער. דאס איז די וואכעדיגע, די וואכעדיגע, דאס קענסטו, דאס איז די וואכעדיגע. בזאת ידעתי כי יש לך לזכור, אבל תשיח נפשי עד זכור תזכור. בזאת ידעתי כי יש לך לזכור. אוי אוי אוי. קענסט די ניגון? אבל תשיח נפשי עד זכור תזכור. אוי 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 ומה כוחי כי אחי אוי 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 לקץ זכור ומה קצי כי ארך נפשי עד שתזכור אם לא למעני לא למעני לא למעני תזכור למענך ולמען ירושלים. קענסט נישט קיין ניגון? I'm sorry. שוש מלך המשיח בוא, יעצט קענסטו? בשוש מלך המשיח בוא. אוי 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 מיי גג גג. נו. ווילסט נאך? איך וויל א ניגון וואס עטס קענטס, עטס קענטס נישט קיין איינס. Contemporary song. דאס איז מיט ווערטער, איך ווייס נישט די מעשה מיט ווערטער. ס'טאקע איך ארבעט דארט, איך נישט מיין ניגונים נישט זיין ניגונים וואס וועט זיין. וואס איז געווען די נקודה פאריגע וואך אז אז א שיר איז א די מצוות פון. אין איין ווארט. איך try צו געבן א ניגון. יקיר לי אפרים. איך קען נישט קיין ניגון. קענסט נישט די ניגון? מאך א recording, א נארמאלע recording. געהעריג אויסלערנען אביסל דזשואיש קולטשער אדער ווער האט געמאכט חתונה? איך בין אויך נישט געגאנגען, כ'האב פארגעסן. כ'האב יא, כ'האב גראדע אפילו נישט געהעריג פארגעסן, כ'האב נישט געקענט. אה, סאו ער דערמאנט מיך די ניגון, ווייל היינט אינדערפרי האב איך געזוכט א שיר, סאו כ'בין געגאנגען אין שול, געטראפן א בוק, ס'הייסט דו ביסט א חידוש. א שול אדער א שיר? השגחה פרטית, א שיר. און ס'קומט א גאנצע שיר צוגעגרייט, סאו כ'האב געטראכט כ'וועל פשוט פארליינען די שיר. קומט ארויס דו ביסט א חידוש, וואס דאס איז א וואונדערליכע שיר, אריינצוברענגען אין אונז די ריינע און קלארע אמונה אין באשעפער, ווי אויך די עצות און התחזקות ווי דורכצוגיין די לעבן בשלום, פארגעלערנט דורך כבוד קדושת הרב הצדיק מוהרא"ש זי"ע, פרשת יתרו תשע"ג, געבויט אויף די ווערטער פון הייליגן רבי'ן אדונינו מורינו ורבינו רבי נחמן מברסלב זכותו יגן עלינו, און אויף די ווערטער פון זיין תלמיד מורינו הגאון הקדוש רבי נתן מברסלב זכותו יגן עלינו, און איז צוזאמגעפלאכטן מיט פסוקים פון תורה, נביאים און כתובים, און מאמרים פון אונזערע הייליגע חכמים, פון גמרא און מדרשים און הייליגן זוהר. שטייט נישט דא גארנישט וועגן דעם, און עס איז געברענגט געווארן צום דרוק דורך חסידי ברסלב נאר קוק ס'איז כולל אלעס, פון דער אייבערשטער ביז גמרא, תוספות. און ס'הייבט זיך אן אזוי, אקעי. וישמע יתרו, בקיצור ס'איז געווען א גרויסע צדיק פון אונזערע לייט, און ער האט געהאט א תלמיד, נאך א גרויסן צדיק, וואס איז געווען בעצמו, סאו עס קומט זיך אן אזוי, לאמיך זאגן וואס איז די עיקר ווארט וואס איך האב געלערנט פון דעם ספר. עס איז געווען א גרויסער צדיק געהייסן רבי ישראל קארדינער, קארדינער, איך ווייס. און ער פלעגט זאגן אזוי, הערסט? אז איינמאל דער הייליגער רבי האט געזאגט, געוואלד זייט אייך נישט מייאש, איז שוין יעצט נישט דא קיין יאוש. קען שוין דער סמך מם טאנצן פון הימל ביזן ערד און פון ערד ביזן הימל, עס וועט אים גארנישט העלפן. סמך מם וויל דאך נאר צוברעכן א מענטש אז ער זאל זיך מייאש זיין. אבער דער רבי האט שוין געזאגט אז מען קען זיך נישט מייאש זיין, סאו נאו היז אוט אוו ביזנעס. אזוי האט רבי ישראל קארדינער געזאגט. ער האט געהאט א תלמיד רבי ישראל בער, אדעסער. פארענטעסיס. אה, דאס האט יוסף אויך געלערנט יא דאס. יא, דאס איז ממש די מעשה פון די גמרא, מ'האט פארברענט די יצר הרע. סאו ס'איז געווען איין מעשה מ'האט פארברענט די יצר הרע פון זנות. נאך א דרך ר' נחמן האט פארברענט די יצר הרע פון יאוש, מער נישט דא. ביידעס גייט צוזאמען. סאו הער די המשך פון די מעשה. סאו דאס אזוי וואלט מען געקענט מיינען אז ס'איז כפשוטו. ס'איז פארברענט געווארן די יצר הרע פון יאוש, ביז ביז ר' נחמן, עד שבא, וואלט מען געטראכט אז מ'קען מייאש זיין. יעצט ווייסט מען אז ס'הייבט זיך נישט אן, די סמך מם איז בעיסיקלי דאן. שוין. האט ער געהאט א תלמיד רבי ישראל בער, וואס מ'האט אים נעבעך זייער אויסגערודפ'ט און מבזה געווען, פלעגט ער שטענדיג פרעגן זיין רבי'ן רבי ישראל קארדינער, מיר קומט אזוי שווער אן צו זיין פרייליך, וויאזוי זענט איר יא שטענדיג אזוי פרייליך? וויאזוי? האט ער אים געזאגט, א, אמת מיר האבן ביידע די זעלבן רבי'ן, די זעלבע ליקוטי מוהר"ן, אבער די חילוק צווישן מיר און דיר איז, אז דו ווייסט פון די עצות פון הייליגן רבי'ן, אבער איך באנוץ זיך דערמיט. עד כאן לשון הגאון הקדוש מוהרא"ש זכותו יגן עלינו, ממילא פירט ער אויס וכו' וכו'. שוין. כל פנים, וואס לערנט מען זיך פון די מעשה? לערנט מען זיך פון די מעשה? קענסט שוין פארן, קאלערי ווייז. ניסלעך איז פאר אנארעקסיע. לערנט זיך ממש וואס אונז רעדן כסדר. נאט עט אלל. אז ס'דא אסאך גרויס זייער גוט צו וויסן פון זאכן, יעדער איינער ווייסט אז דער אמת איז אז גארנישט נישט אזוי פשוט, יא מען דארף אלעס אריין טראכטן, און גארנישט וואס מען לערנט אויס אין חדר, דאס וואס יעדער איינער ווייסט, יעדער איינער וואס קומט צו מיין שיעור ווייסט, וואס ווייסט יעדער איינער, ס'דא די עצה פון הייליגער רבי נחמן אז אין יאוש בעולם כלל, שוין דאס איז א סוגיא בפני עצמה, אבער וואס ווייסט מען ביי יעדע אונזער שיעור, אונזער שיעור ווייסט מען אז אין קטנות בעולם כלל, איך ווייס נישט ווי ס'איז דא, ס'איז איין. יא, ס'איז דא וואס מ'לערנט אויס בקטנות, טיפשות, יא. דא, איך ווייס, אז לבן האט געהאט ניין, דריי, וואטעווער, אלע מיני נארישקייטן וואס מ'לערנט אויס אין חדר. יעדער איינער ווייסט, אה, דער רמב"ם זאגט שוין אז ס'איז געווען א משל. און ר' עקיבא אייגער זאגט אז ס'דא א אנדערע שיטה. ושתי'ס וויידל? און ושתי האט נישט עכט געהאט א וויידל, ס'איז בכלל שטייט נישט אין די מגילה אז זי איז געשטארבן, דו ווייסט. און די אלע חידושים וואס יעדער איינער ווייסט, יא, און אז וואטעווער מיר האבן געלערנט זונטאג, די אלע חידושים וואס מ'ווייסט, יעדער איינער ווייסט דאס, וואס איז א גרויסע חכמה צו וויסן, יעדער איינער ווייסט אויך אז דער רמב"ם האט געזאגט אז ס'איז נישט גענוג צו וויסן, גלייבן אין גאט, מ'דארף טראכטן, מ'דארף גלייבן א וויסן, און אזוי ווייטער, דאס ווייסט מען. אבער רבי ישראל קארדינער ער האט עקטשעלי גענוצט זיין רבי'ס עצות, סאו הי פיגורד אוט אז דער'ס נאו יוז אין נאואינג טינגס. נאו יוז אין לייק נאואינג אוו טינגס, איי נאו נאואינג טינגס איז א יוז, איך טריי דאס זיך אנקומען. נאו יוז אין נאואינג אוו טינגס. אבער ס'דא א גרויסע יוז אין נאואינג טינגס, ווי זאגט מען אויף אידיש? וויסן פון זאכן, און וויסן די זאכן, ס'איז א גרויסע חילוק. אדם ידע את חוה אשתו מיינט נישט ער האט געוואוסט פון חוה, יא? ער האט געהערט פון איר. וואס מיינט עס? ער האט געוואוסט חוה, ער האט איר געקענט. אויף אידיש זאגט מען אמאל געוואוסט און געקענט, יא? געקענט וויסן. און געקענט הייסט אויך גע'יכול'ט, יא? ער האט געטון. יכול ועשה, ווי שאול המלך זאגט פאר דוד, עשה תעשה וגם יכול תוכל, וועסט אויספירן, וועסט קענען, עפעס אזוי האט ער געזאגט, האב איך געדענקט די רמז. איז דאס א גאנץ אנדערע זאך. און וואס איז די חילוק? חילוק איז אזוי, סאו איך וויל זאגן אזא שמועס, דו פארשטייסט אז ס'דא א חילוק, א גרויסע חילוק פון וויסן און טון, און למשל, למשל, וואס דאס איז די יסוד וואס אונז רופן תורה שבעל פה, אזוי ווי ינאי המלך האט געזאגט, א פראבלעם מען הרג'ט אויס אלע חכמים, וואס איז די פראבלעם? תורה מונחת בקרן זווית, שטייט אין גמרא קידושין, ינאי המלך, ינאי המלך האט געהרג'ט אלע חכמים, ער איז געווען צוקריגט מיט זיי פארעווער, זיי האבן נישט געוואוט פאר די ריכטיגע קאנדידאט, אויסגעהרג'ט אלע חכמים. קען מען פרעגן, וואס גלייבסט נישט אין די תורה? וואס וועט זיין אן חכמים? וואס וועט זיין מיט די תורה? האט ער געזאגט, תורה? איך האב א גאנצן ש"ס, גאנצע ש"ס געדרוקט, די ווילנער ש"ס מיט פרידמאן ווערזשן, ס'איז דא אלע כתבי ידות, מ'גייט אלעס באהאלטן גוט, ס'איז אלעס בלייבט, חס ושלום איך בין נישט קעגן די תורה, כי הוא זה. די חכמים, לאו לייפס, זיי זענען גארנישט ווערט, מ'דארף טרעפן אנדערע חכמים זאלן לערנען און מאכן זיי. אזוי ווי ס'דא מענטשן וואס זאגן, יא, דאנט לוק עט די. דאנט לוק עט די דזשוס, לוק עט דער תורה, יא, ווי יענער געזאגט, איי דאנט לייק די גיי, איי לייק דאנט לייק היז פען בעיס, יא, קוק נישט אויף די אויף וויאזוי די אידן פירן זיך עקטשעלי, קוק אויף וואס דא שטייט, טעארעטיש. האבן די חכמים געזאגט, אונזערע חכמים אין די גמרא האבן געזאגט אז אויף דעם שטיקל ינאי המלך נזרקה בו מינות. דאס איז מינות, פארוואס? די גמרא זאגט אזוי, וזה הלשון, תינח תורה שבכתב, תורה שבעל פה, וואס וועט זיין? גאנץ גוט אז די ספר תורה איז מונח בקרן זווית, האסט געשריבן א ספר תורה מיט אלע הידורים, עס פעלט נישט קיין איין אות, אבער וואס מיט תורה שבעל פה? שטייט אין גמרא. נארמאלע מענטשן מיינען אז וואס מיינט די מעשה? אז דעמאלטס איז נאכנישט געווען רבינו הקדוש, אדער נאכנישט אינגאנצן געווען, נאכנישט אראפגעשריבן תורה שבעל פה, איז ווען עס וואלט נישט געווען די חכמים וואס געבן איבער בעל פה איש מפי איש, וויאזוי מ'זאל מאכן א סוכה און אזוי ווייטער, וואלטן אלעס געווען קראים, סאו די מינות וואס איז נזרקה בו כאילו איז געווען א קראי, געזאגט אז מ'קען אלעס ארויסנעמען פון די תורה, דערווייל קען מען נישט, ווייל ס'דא נאך א פארט פון די תורה וואס הייסט תורה שבעל פה, יא? אזוי הוה אמינא וואס מענטשן מיינען, און לויט דעם קומט דאך אויס, קומט דאך אויס, יא, מ'קען מאכן אזא קומט דאך אויס, אז בזמן הזה וואס. מ'האט שוין אפגעשריבן די מ'האט שוין אפגעשריבן, אלעס איז אפגעשריבן, געשריבן די משנה, געשריבן. קען מען געהעריג הרג'נען אלע רבנים, ס'איז נישט קיין שום מינות צו הרג'נען רבנים, ס'איז אפשר א שאלה פון לא תרצח, אנדערע חששות, אבער די חשש מינות איז נישט דא, ס'איז א גרעסערע חשש, מינות און לא תרצח איז אן אנדערע לעוול, רייט? עטליסט קיין מינות איז עס נישט. אזוי איז דא א הוה אמינא, לויט דעם, דאס איז געווען הוה אמינא, המן הרשע, דאס איז געווען זיין הוה אמינא, אה, נאכנישט געווען, שוין, שוין א פורים תורה. עניוועי, ער האט געזאגט עם מרדכי, יא, געדענקסט? להרוג את כל היהודים עם מרדכי, עם מרדכי זאגט די גמרא ס'מיינט רבנן, יא, די פאלק פון מרדכי, נישט די פאלק פון עם יהודי, עם מרדכי, פארוואס? ער זאגט, היינט איז שוין געשריבן די תורה, ס'איז שוין דא גוטע דאקומענטס, אלעס איז אראפגעשריבן, דעמאלטס איז נאך נישט געווען תורה שבעל פה, אבער ס'איז שוין געווען תורה שבכתב, כאפסט? ס'איז געווען א לעוועל ווען תורה שבכתב איז אויך נישט געווען אפגעשריבן, יא, פאר די אנשי כנסת הגדולה, איז דאך שוין געווען תורה שבכתב אויך נישט, ס'איז אויך געווען בעל פה, עטליסט נביאים וכתובים, גרויסע חלקים. דעמאלטס בזמן אחשורוש, דאס איז סתם צו מאכן מיין פורים תורה שטימען, בזמן אחשורוש האט מען די ערשטן צום ערשטן מאל אפגעשריבן תורה שבכתב, די אנשי כנסת הגדולה האבן געפיינעלייזט אסאך געשריבן, די גמרא זאגט די חלקים פון תנך, יא. איז האט ער געזאגט ס'איז שוין דא די תורה, מען קען עס לייגען אין די מוזיעם אין פרס ומדי, דארט איז דא סופרי המלך, ס'דא א ספר דברי הימים למלכי מדי ופרס, דארט קען מען אריין לייגען אלעס וואס פעלט אויס צו וויסן, און די עם מרדכי זאל גיין דר'ערד. דאס איז א הוה אמינא. אזוי איז געווען אויך די הוה אמינא פון למשל, ביי די וועי ס'איז א טיפע זאך דאס וואס איך זאג יעצט, נישט קיין פורים תורה, ווייל למשל יעדער איינער ווייסט אז די נאציס האבן געהאלטן א פלאן אויסצוהרג'נען אלע אידן, פארוואס? זיי האבן געהאלטן אז אידן, אה, אבער ס'איז דא דא א זייער טיפע זאך, די אידן זיי טראגן אין זיי אין זייער לעבן, אין זייער מהות, און דאס וואס אידן עקזיסטירן איז א בעיה. געדענקסט? ס'איז א טיפע טעאריע דאס, ס'איז אמת. איך קום נישט צו זאגן אז ס'איז אמת, ער איז גערעכט געווען. דאס הייסט דאס וואס אידן עקזיסטירן, דאס איז א בעיה. אוודאי איז דא אידישע תורות, דא אידישע גוט, אידישע חכמות, אידישע זאכן וואס אידן האבן אויסגעטראפן, דאס האט נישט געשטערט, שטערט נישט פאר קיינעם, פארקערט, גרויסע חוקרים מ'וועט מאכן אזוי ווי געפלאנט מאכן א מוזיעם, אלע אינפארמעישן, אלעס וואס מען ווייסט וועגן אידן, אלעס וואס אידן האבן בכלל, לאמיר זאגן א איד האט אויסגעטראפן עפעס א גוטן איידיע, מען וועט עס אפשרייבן, פאר מען הרג'ט אים אויס וועט מען עס אפשרייבן אפילו, ווייסטו וואס, מען וועט אפשרייבן, מען וועט נעמען נאוטס, פונקט זייער דייטשע נעמען זייער גוטע נעמען נאוטס, נעמען רעקארדס פון אלעס, האבן א רעקארד פונקטליך ווי יעדע איד וואס האט אמאל עקזיסטירט, יא, אזוי געווען זיין פלאן, נישט געווען קיין פלאן זאל נישט וויסן די זכר שם ישראל, זיין די זכר פון אידן, זכר וועט זיין, וויסן פונקט אלעס וואס איז דא צו וויסן וועגן אידן וועט מען אייביג וויסן. דאס איז געווען די פלאן, עטליסט דעטס וואן פענטעסי אוו די פלאן. ס'איז דא א סיפורי צדיקים וועגן דעם אפילו. אבער קיצור, דאס איז געווען א פלאן, יא, לאמיר רעדן קלאר. און, אבער די מציאות פון אידן, דאס האט ער געהאלטן אז מ'דארף עס יא מבאר זיין אין עולם. פארוואס? ווייל ער האט יא פארשטאנען אביסל די זאך פון תורה שבעל פה. ווייל ער האט געטענה'ט, און ער האט געהאט א גאנצע טעאריע וועגן דעם. געזאגט, דאס איז אלץ זייער פיין און וואויל, עני יוזפול אינפארמעישן קען מען אפשרייבן, אבער דאס וואס אידן לעבן, די עקטשועל רבנן, די עקטשועל עם מרדכי וואס זיי עקטשועל לעבן און טוען, זיי זענען גורם צרות אויפן וועלט. זיי גייען ארום און זיי זאגן, נישט קיין חילוק וואס וואס זיי וואס זיי געזאגט זיי זאגן, זיי ברענגען אריין נישט מיט זייערע תורות, תורות קען מען מפרש זיין וואס מען וויל, אבער מיטן עקזיסטירן, יא. מיטן עקזיסטירן ברענגען זיי אריין אין די וועלט געוויסע רוחות, געוויסע איידיעס, געוויסע שגעונות, געוויסע. פאוער סטראגלס נישט קיין חילוק, וואס? דאס איז א בעיה. דאס איז נאר דא איין וועג, מ'קען הרג'ן יעדן, מ'וועט הרג'ן די לעצטע איד וועט עס אוועק גיין, ווילאנג עס וועט נישט זיין איין איד, אדער איך ווייס נישט ממש יעדע איד, אבער די עם מרדכי, ווילאנג עס וועט זיין איין אידישער רב, קען מען קען מען עס נישט אוועק נעמען, דאס איז נישט קיין פראבלעם פון אידישע ספרים, דאס איז א פראבלעם פון עקטשועל ליווינג אידן, פיפל. אקעי? It was ever defined that way? יא יא אוו קאורס. ווערי קליערלי. העז טו דו וויט די האול טעארי אוו עווערי נעישאן העווינג לייק א ספיריט וויטש איז ליווס אין די נעישאנס טינג נאט אין דעיר בוקס. ס'דא בוקס אפשר וואס דארף מען אויך מבאר זיין אבער דאס קען מען דאך לערנען. יא. יא, דאס איז סיריעסלי סאטש א שיטה, אוו קאורס. ביג פארט אוו די שיטה. אידישע ספיריט, וואס מיינט דאס? נישט קיין חילוק וואס ס'איז. וואטעווער ס'איז. איך גיי דיך באלד זאגן. לאמיר זאגן, עס מאכט נישט צופיל געלט. יא, לפי דעתי יא. ער האט גערעדט וועגן מאראלס, ער האט גערעדט וועגן מיט וועגן וויאזוי הייסט. וואטעווער, מאראליטי, אדער נאכלויפן געלט, נישט קעירן וועגן וועגן קרקע, וואטעווער, וואטעווער עקזעקטלי די שיטה איז, נישט קיין חילוק. ס'נישט אזוי נוגע יעצט. איך וויל נאר ארויסברענגען די איידיע פון תורה שבעל פה. תורה שבעל פה, די איידיע פון תורה שבעל פה איז זייער א שארפע איידיע און מ'דארף עס דערהערן ווייל אונז זענען אסאך, אונז אלע זענען ניזוק בנו מינות. פארוואס? הני בבלי פשעא? ווייל אונז מיינען אז מ'קען, אז די תורה, וואס הייסט א ערליכע איד? א ערליכע איד הייסט איינער וואס פאלגט די שולחן ערוך. אלעס איז אראפגעשריבן, שטייט דאך פונקטליך אזוי ווי די חוקרים גוים זאגן, כ'ווייס וועלכע ליטוואקעס זאגן, א אינסטראקשען בוק, וויאזוי האסטו א וועקיום קלינער קומט מיט א אינסטראקשען בוק, אמאליגע צייטן פלעגן זיי קומען, אין די וועלט קומט א אינסטראקשען בוק, שטייט דארט פונקטליך וואס מ'דארף טון, מ'זאגט מ'נקרא שלחן ערוך, און מ'דארף נאר פאלגן וואס עס שטייט און שוין. אזוי זאגן די מינים. יא, אזוי זאגן די מינים. אבער. די מינים. קראים. ליטוואקעס. פארשטייסט וואס איך זאג? ס'איז זייער גוט די מעשה, יא? אבער די חכמי און די צדיקי אמת, יא? ביי די וועי דאס איז די איידיע אוו א צדיק אמת, דאס איז די איידיע אוו א לעבעדיגע צדיק. וואס זאגן די צדיקי אמת? די לעבעדיגע צדיקים, די טויטע זענען נישט קיין צדיקי אמת, זיי זענען איידיעס, איידיעס איז גארנישט ווערט, זיי בוקס. וואס זאגן די לעבעדיגע צדיקים? א מענטש איז גארנישט ווערט, נאר איידיעס איז עפעס. נאר איידיע. וואס זאגן די לעבעדיגע צדיקים? אז ס'איז נישט דא אזא זאך. נישט דא אזא זאך לערנען פון א בוק. נישט דא אזא זאך. ס'איז נאר דא לעבן לערנען פון מענטשן. און ס'איז נישט דא אזא מעגליך, ס'איז דא פארשידענע, כ'האב אמאל געזאגט פארשידענע שיעורים צו מסביר זיין פארשידענע, צו ווייזן בשכל אנושי צו ווייזן פארוואס וועלכע סארט זאכן מ'קען נישט עקטשעלי אראפשרייבן, למשל וואן בעיסיק טינג וואס איך האלט אין איין זאגן איז א בוק איז א משונה'דיגע מצומצם'דיגע וועג פון אריבערגעבן אינפארמעישן, דזשאסט אימפאסיבל טו רייט דאון עווריטינג, דזשאסט אימפאסיבל, לענגווידזש איז נאט ביג ענאף, עטליסט עס נעמט זייער אסאך ווערטער און קיינער האט נישט געלערנט גענוג, ס'איז פשוט נישט גענוג גרויס. טעקס אינפיניט דזשו טו וויאזוי קענסטו פארציילן וואס געשעט אין די רום, יו נאו, איווען ליטערלי, לייק יוזש אמאונט אוו אינפארמעישן, יוזש אמאונט אוו ביטס, ס'פיט נישט אריין. און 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 כל שכן אז ס'איז נישט געמאכט פאר דאס און וואטעווער. סאו, באט ס'איז נאך ריזענס, ס'איז נאך ריזענס, ס'איז דא טיפערע ריזענס פארוואס פארוואס, דאס איז איין פשוט'ע ריזען פארוואס פארוואס תורה לאו אין דזשענעראל אדער לאו? עניטינג, עניטינג, יו קענאט לערן עניטינג, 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 כ'מיין, עניטינג אינגאנצן, אין אנדערע ווערטער, אין אנדערע ווערטער, אזוי ווי די פארדעם גיי איך צוריק צו ינאי המלך'ס מעשה, שטעל דיך פאר ס'ווערט געהארגעט יעדער לעצטער איד, און ס'בלייבט אלע אידישע ספרים, גאנץ אוצר החכמה בלייבט, קומט איינער און זאגט מען גייט צוריק ברענגען, מען גייט מחזיר זיין את התורה, קומט איין, כ'ווייס סאמהאו דיסיידעד אז אידישקייט איז די ריכטיגע זאך, מען גייט עס לערנען פון די בוקס, איז גאנא ענד אפ וויט סאמטינג דיפרענט דען וואט עקטשעלי עקזיסט, די פראבלעם איז גאנא ענד אפ וויט סאמטינג סימילער דען וואט עקטשעלי עקזיסט, ביקאז ווי רעד דיס א פיו טיימס. דאס איז די ווי ס'איז ראדיקאל. די גריקס איז געווארן פארלוירן פאר אסאך יארן, מען האט בעיסיקלי געליינט אין בוקס. ענד דעטס וואי נאובאדי אנדערסטענדס דעם. הדא הוא דכתיב. הדא הוא דכתיב. הדא הוא דכתיב. וואט דו יו מין? עווערי איינער דעדיקעיטס זיין לייף טו גריקיזם. ווייסט ער נישט. ניין. הדא הוא דכתיב. אז מען ווייסט נישט. אגעין, סאו איך איך וויל איך וויל אנקומען צו די צווייטע צד פון דעם, אבער לאמיר ארויסברענגען זייער קלאר. וואס ינאי המלך וואס די חכמים זאגן צו ינאי המלך דו הרג'סט אויס אלע חכמים דעט יו אר קילינג די תורה. נישט ווייל מען האט נישט געשריבן. אפילו ווען מען האט שוין יא געשריבן תורה שבעל פה, האב איך געוואלט זאגן די בעלזער רב, די הייליגע בעלזער רב רבי יששכר דוב האט געזאגט אז ס'דא א הלכה אז מען טאר נישט שרייבן תורה שבעל פה. בעלזער רב געפרעגט נו וואס געשען מ'האט געשריבן די הלכות וואס איז געבליבן? ער זאגט ס'איז געבליבן מנהגי ישראל. קענסט אזא ווארט פון די בעלזער רב? און כ'דריי זיך נישט אין ראחמיסטריווקא אדער אין בעלזא כ'ווייס נישט וואס ס'וועט זיין. בקיצור די בעלזער רב האט אזוי געזאגט א ידוע'דיגע ווארט ווער ס'דרייט זיך אין די ריכטיגע פלעצער ווייסט. און די טיפשים די שוואנצים מיינען אז דאס מיינט צו זאגן אז מ'דארף אזוי מקפיד זיין אויף יעדע צוויבל קוגל וואס מ'דארף עסן שבת אזוי ווי אויף א דרייסיגל ס'איז דאך תורה שבעל פה. באט יו דאנט כאפ וואטס גאוינג אן וואט היז ברינגינג אוט די בעלזער רב איז מאטש א סמארטער ווארט. כ'ווייס נישט אויב האט דאס געמיינט, כ'מיין אזוי. אז ס'נישט, ס'קענען הייסט מ'קען שוין פשט. ביי דעפינישן איז דא אזא זאך תורה שבעל פה. דער איז נאו וועי טו טעיק אוועי תורה שבעל פה פראם א ליווינג עקטשועל טראדישן, פראם עקטשועל רעליזשען. אויב מ'וועט אראפשרייבן וויפיל מ'היט שבת, וועט די מאמע קומען און מחדש זיין אז שבת פאסט צו עסן עפל קוגל, און דאס איז זיין תורה שבעל פה. און דען קומט עפעס א איינער וועט הרג'נען אלע די מאמעס, וועט נישט האבן די רעסעפי, וועט נישט וויסן צו מאכן די קוגל, און מ'וועט שרייבן די רעסעפי וועט זיין א צווייטע זאך. דער איז נאו וועי טו העוו א ליווינג טינג. און די תורה, אדער עני עני thought בעצם, איז נישט געמאכט אויף צו. וויסן, ס'איז געמאכט אויף צו נוצן. וואו ס'דא נוצן תורה איז דא הלכה למעשה צו מאכן א סוכה, ס'דא נוצן די תורה צו טראכטן די thoughts פון די תורה, טראכטן די thoughts פון די חכמה. און די טראכטן די thoughts, די use of it, איז אימפאסיבל טו רייט דאון, וויי איז איט אימפאסיבל טו רייט דאון? קאוז דערס אלוועיס, טינק אבאוט איט, דערס אלוועיס גאנא בי וואן מאר סטעפ, רייט? אזוי ווי, אזוי ווי מ'קען ברענגען א פערד צום וואסער, מ'קען אים נישט מאכן טרינקען, יא? כ'קען דיך זאגן אלעס וואס דו זאלסט טון, איך קען דיך עס נישט עקטשעלי מאכן טון. קאוז דעטס, איטס לייק דעיוויד יום סעד, דערס אלוועיס אנאדער סטעפ אוו דואינג, אקעי? און למשל, ר' נחמן ברסלב ביי די וועי ווערי מאטש נאטיסד דיס טינג, דעטס וויי הי טאלקס אבאוט די קאנצעפט אוו עצות, זייער א טיפע קאנצעפט. ווייל ר' נחמן טענה'ט, אזוי האב איך פארשטאנען ווען איך פלעג לערנען ברסלב'ער ספרים עט ליסט, אז ס'איז זייער גוט, יעדער איינער האט גוטע איידיעס, יעדער איינער ווייסט וואס מ'דארף טון, ס'נישט קיין נישט נישט די פראבלעם, באט מ'טוט עס נישט, רייט? ווערי אינטערעסטינג, דעטס וויי הי טאלקס אבאוט פשיטות, סאמטינג ווערי וויערד, אינטערעסטינג, ווערי דיפ גאוינג אן. יעדער איינער ווייסט וואס מ'דארף טון, נישט נאר מ'ווייסט וויאזוי צו היטן שבת און אזוי ווייטער, מ'ווייסט אפילו וויאזוי צו זיין א צדיק על פי חסידות, מ'ווייסט אפילו וויאזוי צו מאכן יחודים, מ'ווייסט וויאזוי צו מאכן התבודדות, מ'ווייסט אלעס. נאובאדי איז מיסינג אינפארמעישן. נישט קיין בעיה. אין אדער ווארדס איף יו אר מיסינג, קענסטו לערנען א בוק. איז נישט נישט די בעיה. אין ריעליטי נאובאדי דאז איט. מ'טוט עס נישט. איף יו עקטשעלי לוק אראונד, ביי די וועי, איך דארף באלד איך טרייען צו זאגן א פילאסאפיקל פרוף. איף יו לוק אראונד אין די ווארלד, און יו וויל סי הו איז עקטשעלי דואינג איט. יעדער איינער האלט אז מ'דארף, און אז ווייסט אז מ'דארף. וויסן אז מ'דארף איז נאכנישט טון, רייט? וויסן אז, נאך א נאך א סארט ידיעה אז ער ווייסט פון, יא? ער ווייסט פון די חיוב. ער ווייסט פון די הייליגע רבי, יא? ער ווייסט פון די ענין אז אין יאוש בעולם כלל, באט דאס מיאוש, רייט? סאו עס העלפט אים גארנישט דאס וויסן פון די ענין פון אין יאוש בעולם כלל, רייט? ער ווייסט פון די ענין פון יחודא עילאה, ער איז געגאנגען אין ליובאוויטשער חדר, ער ווייסט דערפון. האב איך פון דעם עפעס? גארנישט. איף יו לוק אראונד, דזשאסט ביי די וועי, יו קוד טעסט דיס, איי פראמיס יו דעט איטס טרו, עטליסט אלל אוו מיי ריסערטש שאוס איט טו בי טרו, די אנלי פיפל דעט עקטשעלי דו איט, נאט אנלי דעט דו איט, ביי די וועי, איף יו ריעלייז יו סי דעט דערס דערס סאמטינג טו בי טאוט העיר, באט דעט קען אנלי בי טאוט ביי אימיטעישן. די אנלי פיפל דעט עקטשעלי דו איט, דו עניטינג דעטס ס'איז מיר שווער צו, איך קען, איך ווייס נישט אויב איך קען זאגן אז דאס איז וואס ס'מיינט צו טון, אבער די אנלי פיפל דעט דו איט אר די וואנס דעט העוו ליווינג טיטשערס, ליווינג ריעל יומען ביאינגס הו שאו דעם האו טו דו איט. איך קען דיך זאגן א משל פון חבד, איך קען זאגן א משל פון ברסלב, איך קען זאגן א משל פון גריק פילאסעפי, פראם עניוועיר יו וואנט, אר פראם קארפענטרי איי קען טעל יו א משל, איי קען טעל יו א משל פראם ארקיאלעדזשי, פראם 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 ארקיטעקטשער, פראם עניטינג, נאו, אין חבד, לעט מי טעל יו פאר עקזעמפל, איך קען דיר, לאמיך, איך האב דיר געזאגט פיר משלים, איך וועל דיר זאגן אלע פיר, עז מעני עז יו וואנט, איף דעט וואנט בי ענאף, איל גיוו יו מאר משלים, קאוז דיס איז די מאסט אימפארטענט פוינט דעט איי האוו טו טעל, דעטס וויי יו האוו טו פיינד א ליווינג טיטשער. די ערשטע איז, אין ליובאוויטש איז דא א זאך, ס'הייסט נישט ליובאוויטש, אר דעי קלעים דעט איטס פון בעל שם טוב אדער מגיד, באט ליובאוויטש טיטש סאמטינג קאלד אנכי השם אלקיך, יא, סאמטינג קאלד השם אחד, סאמטינג קאלד יחודא עילאה, איך ווייס, דערס סאם איידיע וואס זאגט, איים נאט גאנא טעל יו וואט איט איז, רייט? סאמטינג אבאוט עווריטינג ביאינג גאד, אר דער אנלי ביאינג גאד, רייט? אף קאורס דעי דאנט איווען פרעטענד, קיינער האט נישט געזאגט אז דאס איז א איידיע פון פילאזאפיע, מ'זאל האבן א קאטאלאג פון אלע פילאזאפיעס, ס'דא פארשידענע שיטות וועגן געטליכקייט, איין שיטה איז אז הוויה אחד, אזוי ווי עס שטייט אין שער היחוד והאמונה, דעטס נאט וואט שער היחוד והאמונה איז פאר, רייט? איף יו ריעד איווען יו קוד ריעד בפירוש די הקדמה צו שער היחוד והאמונה, יו וויל סי איט סעיז דעט דיס איז סאמטינג דעטס מעיד טו העלפ יו סעי קרישמע. ענד איטס סופאוזד טו העלפ יו העוו אהבת השם. רייט? דיז אר עקטשועל טינגס דעט פיפל דיד. ווער איז ר' שניאור זלמן? ר' שניאור זלמן פון ליאדי. יעדער איז גאט. אז יעדער איז גאט? ניין, אז אלעס איז גאט. יא, יעדער און אלעס. אוודאי. אה, איך קום נישט יעצט פרעגן קשיות אויף דעם יסוד. איך זאג דיך נאר א מעשה. ס'איז מורא'דיגע שיינע יסוד. ס'איז אפילו נישט די ערשטע וואס זאגט עס. 200 יאר פאר דעם איז געווען נאך איינער. טויזנט יאר פאר. נישט קיין חילוק. אונז זענען נישט, אונז זענען נישט יעצט דא צו, מ'דארף, מ'דארף טרייען צו פאוקעסן אויף די נקודה וואס איך זאג, ווייל עווריטינג איז, דעטס וויי עוורי, טו מעני טינגס. ס'איז דא אזא איידיע, ס'איז דא אזא איידיע, איף יו לוק אין תניא אין די צווייטע חלק, ס'שטייט, דעיס איז א בוק טו העלפ יו סעי שמע עווערי דעי, ענד שמע סופאוזד טו ליד טו ואהבת, ווער ס'פארשטייט שמע ישראל השם אחד האט ליב דער אייבערשטער, אקעי? ווערי קלעיר דעט דעטס די פוינט, ענד דערס סאם קיינד אוו פרעקטיס, דעטס לייק דיס ווארד פרעקטיס דעט די בודהיסט לייק, אר עקטיוויטי, סאמטינג טו דו וויט דיס טינג, אקעי? יעצט אוודאי כדי עס צו טון דארף מען עס פארשטיין, די האול שיטת חבד, מ'דארף פארשטיין, ס'נישט גענוג צו טון אן פארשטיין, זייער גוט. אבער ס'דא עפעס וואס מען טוט, און די טון האט עפעס זייער שטארק קאנעקטעד מיטן פארשטיין, רייט? ווייל די גאנצע איידיע איז ווען דו וועסט פארשטיין וועסטו ליב האבן, וועסטו, ואהבת, אזוי די תניא זאגט, וועסטו ליב האבן, נישט דו זאלסט ליב האבן, רייט? וועסטו ליב האבן. בעסערע טייטש, אסאך א בעסערע טייטש, יו שוד בי מחנך עווערי דעי. אקעי. פארוואס? מאכט אסאך סענס, ס'איז א לאגיק, שמע ישראל ממילא ואהבת, וועסטו ליב האבן. ולא תתורו און דו וועסט נישט נאכגיין. אה, די פארוואס דאס איז וואס טרייט מסביר צו זיין, איך פארשטיי, ס'איז א גוטע שאלה. דער'ס סאם קיינד אוו פארוואס דעט הי העז א הסבר, איך קום נישט יעצט זאגן די שיעור אין תורת חבד. באט ס'דא א הסבר, און די בוק איז געמאכט דאס צו טון, נאו אין ריעליטי איי נאו מעני מעני פיפל הו האוו לערנד דיס בוק און זיי קענען עס מסביר זיין און עס צושטעלן צו אנדערע פילאזאפיעס און זאגן ווער האט עס געזאגט קודם ווער האט געזאגט נאכדעם, איי נאו ווערי פיו פיפל דעט נאו האו טו דו איט. דו עניטינג דעט יו לוק עט די גיי ווען ער דאווענט שמונה אר די וואן דעי א יער אר א וויק דעט הי דאז איט עקטשעלי. ענד איט סיעמס לייק עפעס פון דעם ערגעץ ערגעץ איך ווייס נישט צו ממש איז דאס באט פון עפעס אין די געגנט דעטס וואט נאו יו אנדערסטענד וואט הו די תניא איז ריטען פאר רייט עפעס פון אזא סארט עקשן עפעס פון אזא סארט חבורה עפעס פון אזא סארט טון רעדט די בעל התניא. מ'קען זיך דינגען צו ער איז אויף די מדריגה צו ער איז נישט אויף די מדריגה באט סאמטינג איז גאוינג אן אקעי דערס אנלי לייק טו פיפל דעט איי עווער מעט דעט איי קען טינק דעט מ'רעדט פון זיי איים נאט גאנא טעל יו דער נעימס רייט נאו איטס נאט רעלעווענט. ענד דאוז פיפל העפענס טו בי דער נאט די ביגעסט לומדים. סאם אוו דעם אר לומדים, סאם אוו דעם אר נאט, סאם אוו זיי פארשטייען גוט, סאם אוו זיי פארשטייען נישט גוט, סאם אוו זיי זענען היסטאריקלי, סאם אוו זיי זענען נישט היסטאריקלי, באט די אנלי פיפל דעט אר עקשעלי דואינג איט, לפי ערכם אר די וואנס דעט סאו סאמאן עלס דואינג איט. אמעיזינג. און יענער ווי האט ער געזען א צווייטן עד ביז די ערשטע רבי, ס'דא סאם קיינד אוו עקטשועל טרעדישן, ליווינג טרעדישן, נאט אוו חכמים דעט עקספלעין איט, באט חכמים דעט דיד איט, ענד דעי וואטשד דעם דו איט, ענד דעי דעי געיוו דעם עצות, באט די עצות אר אלוועיס פארט אוו אימיטעישן, ער ווייזט דיך ווי, זאג מיט די עצות וויאזוי קענסטו זיין אזוי ווי מיך, דו זעסט איך דאווען, לוקס לייק סאמטינג איז גאוינג אן, לעט מי טעל יו האו טו דו איט, יו וויל טינק פאר פייוו מינוטס ענד דען יו וויל סטאפ ענד וואטעווער יו וויל דו, דעטס האו יו דאווען לייק מי, אקעי? ענד דעטס די אנלי וועי, דעט איי נאו, איי נאו מעני פיפל, איי דאנט נאו עניוואן דעט פיגורד דיס אוט פראם א בוק. איי דאנט נאו. קענסט איינעם? וויאזוי הייסט ער? נאך מענטשן זענען געגאנגען התבודדות פון ליינען א בוק וועגן גיין התבודדות. אה וואן סעקאנד איך רעד נישט וועגן ר' נחמן ברסלב'ער. יעצט רעד איך וועגן חבד. יו טעל מי וואן ליובאוויטשער דעט דזשאסט סאם בעל תשובה דעט רעד תניא אבאוט התבוננות בעדות השם ענד דזשאסט דו זאגסט מורא'דיג גוט. און אפילו טאמער איינער קען אביסל קען ער עס קיינמאל נישט אזוי גוט ווי דער מענטש. איך קען איך קען עקשעלי אפאר מענטשן ענד עקשעלי איטס ווערי וואן אוו די פעימאס טינגס קשיות און שאלות אין די דור השמיני וואטעווער דור השביעי. איז דעט נאובאדי דאז איט, ענד די ריזען נאובאדי דאז איט קאז די רבי דידענט דו איט, אר עט ליסט דידענט שאו עניוואן דואינג איט, ענד די פיו פיפל דעט דו דו איט איז קאז דעי ווער עקשעלי סערטען משפיעים דעט עקשעלי דיד דו איט ענד טאוט האו טו דו איט מינינג דעי שאוד האו טו דו איט. יא באט רבי יצחק טאמער זאל זיך אויפשטעלן היינט עפעס כ'ווייס נישט א דזשעף ביזאס און ער וועט געבן פאר יעדער איינער וואס קען אלע גריק מיטאלאדזשיס א מיליאן דאלער גייט זיין מחזיר עטרה ליושנה. באלד וועט מען רעדן באלד וועט מען רעדן וועגן מחזיר עטרה ליושנה האלט ביז קודם רעד איך די סוף. כדאי לכאורה. יא, אוודאי, עשה לכאורה. מ'האט פארשטאנען די נקודה, אן א רבי קען מען נישט לערנען קיין תורה, אבער אן די. מ'קען קען לערנען, אבער מ'קען נישט טון. אבער מיט די רבי'ס גאון קען מען עס רעווייוון. באלד וועט מען טראכטן וועגן דעם. מ'וועט אנקומען צו דעם אין א מינוט. קודם זאל מען פארשטיין, יו האוו טו אגרי וויט מי דעט דער איז נאובאדי דעט דאז איט וויטאוט העווינג סין א ליווינג פערסאן דו איט. ענד נאו לעט מי, לאמיך צולייגן, ווייסטו וואס, איי טינק דעטס נאובאדי, איי טינק דעטס נאובאדי. און ולא עוד אלא, ס'דא אפאר מענטשן וואס האבן עס געטרייט צו ריסטארן מתוך הכתב, ענד דעי ענד אפ וויט סאמטינג סאו נאטס, רחמנא לצלן. אפשר האט עס עפעס צו טון מיט עפעס, באט ס'איז נישט דאס. און ראנג. איטס נאט דעט. טאטעלי נאט דעט. איי קוד גיוו יו עקזעמפלס, איך וויל נישט יעצט רעדן אויף מענטשן. ניין. איך גיב דיך עקזעמפלס. וואטעווער, נאט געטינג אינטו דעט דיסקאשען. פוינט איז. איף דערס א פראבלעם, סאם אוו היז פראבלעמס האוו טו דו וויט דעט, כ'מיין וואס איז א חילוק. די גמרא, די פסוק פארציילט אז מ'האט געטראפן די חומש פון דברים. באלד וועט מען רעדן וועגן טשענס, פיין דעט וואס א גוד טינג אר א בעד טינג? איך כאפ נישט וואס גייט דא פאר. הו סעד דעט וואס סאטש א גוד טינג? הום. נאו יור סעינג יור שור דעט איט ווארקט, מעיבי מעיבי דעטס די חורבן, אז מ'האט געטראפן א חומש, מ'האט אנגעהויבן צו טון וואס ס'שטייט דארט. מיין רבי וואס האט איבערגעגעבן די תורה האט געזאגט ס'איז א גוטע זאך. אה אקעי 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 הייבן מיר ערגעץ אן, דארף מען אנהייבן ווי האו טו גאו בעק. סאו דעטס וואן משל, סעים משל איז וויט ברסלב, נאו די טינג איז דעט די רבי אוו ברסלב ווערי וועל נאטיסד דיס פראבלעם, אקעי? האט שוין געזאגט די נמשל? איך מיין וואס איז דעם פראבלעם מיט ברסלב? פאר דו זאגסט די רבי האט עס באמערקט. רבי נחמן ברסלב האט אויסגעלערנט אויך געוויסע תורה געוויסע לימודים פון כ'ווייס וויאזוי זיך מחזק צו זיין אדער וויאזוי צו מאכן התבודדות אדער וויאזוי צו וואט עלס איי דאנט נאו צו מאכן תיקון הכללי איי דאנט נאו. פוינט איז דעט רבי נחמן ברסלב פיגערד אוט ביי די וועי הי איז ווערי סמארט אין דיס וועי. ר' משה רבינו ביי די וועי כ'קען צוריק גיין צו משה רבינו ווען כ'וויל באט רבי נחמן ברסלב האט זייער גוט אויסגעפיגערט אז דא דא א פראבלעם ס'דא אסאך רעבעס און הי לייקט דעם הי ניו דעם דעי ווער היז קאזינס ענד היז בראדערס ענד היז קאזינס פעטערס און וואטעווער און דעי אלל טאוט גוד טינגס. באט ווערי פיו אוו דעם מענעדזשד טו טיטש עניוואן עניטינג. מען איז געקומען צו זיי, מען האט זיך אנגעווארעמט, מען איז אהיים געגאנגען, מען איז געבליבן מער ווייניגער ווי ס'איז געווען, ענד דעפענעטלי, ענד דעפענעטלי די מאמענט דעט די רבי דייד, איז די גאנצע זאך בטל, אויב ס'דא א נייע רבי וואס ווייסט עפעס יכול, איז עפעס, אויב נישט איז גארנישט. וואס האט ער אויסגעלערנט מער ווי די אנדערע רבי? וואן סעקאנד, באלד איך רעד. איך וויל דיך זאגן אז ער עטליסט נאוטיסד די פראבלעם, הי דעפענעטלי נאוטיסד די פראבלעם. איך וויל נישט יעצט קומען מיך שונא זיין זיין ברסלב'ערס, באט איך וויל נישט קומען זאגן אז פון אים האב איך געלערנט איינער פון די מענטשן וואס איך האב, זעסט, איך, מענטש איינער, איך האב געזאגט דאס אין שול שבת אינדערפרי, האב איך אנגעהויבן צו רעדן וועגן די זאך אין תורה שבעל פה, האט מיך איינער געזאגט נו ווער איז דיין רבי שוין. סאו האב איך אפגעפרעגט, ווייל די אמת איז, נאט מאר קאמפליקעיטעד, באט איי עקטשעלי לערנט פראם עווריטינג דעט איי נאו פראם ליווינג פיפל, סאם אוו דעם אר דעד אלרעדי. באט יו לערן, איי לערנד איט פראם די פיפל נאט פראם דער בוקס. אה, סאו לאמיך דיר מסביר זיין. די יסוד פון די ברסלב. ברסלב איז א זייער גוטע יסוד. שוין, איך רעד שוין גענוג. פוינט איז אזוי, רבי נחמן ברסלבער איז געווען איינער פון די. עקזעקטלי, באט וויי דאס הי סעי דעט? וויי דאס הי איווען ניד טו סעי דעט? הי נאוטעד דעט דערס א בעיה. צו זיין ס'א לשון ארבעט מיט איינעם, איגנאר דער תניא אלסא סעיס דיס ביי די וועי אין הקדמה רייט? דעט איטס אינו דומה שמיעה לראיה, אלל די חסידים נו דיס ביי הארט, ענד דעי דען ווער סטראגלינג וויט איט עפטער די סעקאנד דזשענערעישאן, קודם איז דא א רבי, אקעי ס'איז גאנץ גוט, ענד דערס פיפל דעט עקטשעלי איטס ווארקינג, ס'גוט, ס'גייט. באט דען עפטער לייק טו דזשענערעישאנס מ'האט געכאפט ענד עוועריוואן דעט וואס אלייוו נאטיסד דעט איטס נאט ווארקינג. דערס א בעיה עניוואן דעט העז דיס מיינד אדער קאפ אויפן פלייצע ווייסט ס'ארבעט עפעס נישט. מ'קען מאכן נייע זאכן באט די זאכן וואס האבן געטרייט צו טון ארבעט נישט געהעריג. ענד ר' נחמן נאטיסד דעט וואן אוו די ביג פראבלעמס וויי איטס נאט ווארקינג איז וואס יעדע איינער קען זיך זאגן תורות פון בעל שם טוב גימטריאות רמזים ווערטלעך דרושים חסידות איזי. איי מין יו האוו טו בי א בעל כשרון אז ביסט ליובאוויטשער יו קען גיוו א מאמר. נישט דאס איז נישט די בעיה, פעלט נישט אויף די וועלט מאמרים הסברים, די בעל תניא דיד טינק דיס איז וואן וועי דעט הי טרייד טו סאלוו דיס פראבלעם באט איי האלד איט דעט וועי באט שוין איך קען איך האלט יעצט מיין אנדערע נקודה. אבער די פראבלעם. יא, דאס איז א פראבלעם, און ר' נחמן טאוט לייק משה רבינו דעט יו העוו טו פיינד א וועי טו געט פיפל טו דו טינגס, רחמנא לצלן דיס איז די הארדעסט טינג אין די ווארלד, איך קען זאגן הסברים אז מען דארף, דו ווייסט וויפיל מאל איך האב מסביר איך האב רעד מיט מענטשן מען דארף מאכן א שיעור אין ספר כך וכך, מען דארף צוזאמנעמען די אינגעלייט און. יעדער איינער איז ער איז מסכים, איך רעד נישט פון די מענטשן דא, די מענטשן דא זענען דאך געקומען סאו איטס אלרעדי שוין, ס'איז אויפגעטון. באט סאו מעני פיפל און דער סמארט פיפל און דער גוד פיפל און זיי זענען מסכים און ער פארשטייט מען דארף, אקעי איך פארשטיי אז מען דארף, אז מען דארף איז הוילע כפרות ווערט, אקעי ווי האט איינער געזאגט ארבעט מע איז אסור. דאס הייסט פשפש ולא מצא, יא? מענטש קוקט קומט צו אים זאגט ער אהרן מעלער רימעמבער הי וואס העיר? ער זאגט מיך אז אסאך מאל מענטשן קומען צו אים איז ער מסביר וואס ער פארקויפט און פשש פשש אקעי מארגן קומסטו? פשפש ולא מצא אקעי ס'איז אלץ פיין אהרן מעלער געווען אמאל ביי שייע'ס הויז רבי אהרן מעלער דער רב פון באדן אקעי פשפש ולא מצא אבער דער סוד פון פשפש ולא מצא איז אז מ'ווייסט אז מ'דארף יו סי איווען נאט איווען נישט אפילו די פראבלעם אז מ'ווייסט נאר און מ'טוט נישט מ'ווייסט אפילו אז מ'דארף טון און מ'טוט נישט. פאר סאם ריזען. קום דאס איז שוין א תורה, דו זאגסט אין תירוצים. יו העוו אלרעדי א האול טעארי. ס'איז דא ארשע בעיסה. איי וואנט טו טעל יו, אלל דיס עקסקיוזעס אר העלפינג יו נאט דו עניטינג, אקעי? ס'איז די יצר הרע. אה, ס'איז המן הרשע. אה, ס'איז סאם אדער בוגי מען. דער'ס אלוועיס אן עקסקיוז ענד דער'ס א האול טעארי. ס'איז דא מוח אל הלב. איך קען די אלע תורות. איי העיט דעם. יו נאו וויי איי העיט דעם? קאז דער נאט, דער'ס א פראבלעם. וויי קענט יו סעי יא, יש בעיה. אקעי, דערס א פראבלעם, גיי אין וואלד און שריי ביז אינדערפרי, מעיבי יו וויל פיינד א סעלושען, יו קיפ, ווי העוו אלל דיס תירוצים, ענד ווי דאנט נאו דעט דיס איז א ביג פראבלעם, איטס א יומען פראבלעם, איך זאג נישט אז ס'איז פון היינט געבוירן, ס'איז א עכטע בעיה, מ'דארף זיך וואס איז די בעיה? אז מ'ווייסט אז מ'דארף טון, מ'ווייסט, נישט נאר מ'ווייסט, מ'ווייסט אז מ'דארף טון, און מ'זאל טון, און מ'טוט נישט. און מ'טוט גאר אנדערש. וואטעווער, איטס לייק נאו שייכות. נאו איים סעינג דיס איז א מאטש שארפער וועי די פראבלעם אוו וויקנעס אוו די וויל, דיס איז א מאטש ביגער פראבלעם, כ'מיין איטס מעיבי די סעים פראבלעם באט איטס. סאך בעסער ארויסגעברענגט. ס'איז א גרויסע בעיה. נאו דערס דיפרענט וועיס אוו דיעלינג וויט דיס פראבלעם, איטס א ריעל פראבלעם, ענד וואן אוו די בעסט וועיס טו דיעל וויט איט איז טו עקשעלי הענג אוט וויט פיפל דעט אר דואינג איט, דזשאסט סאו יו נאו, דעטס קאלד שימוש חכמים, דעטס קאלד קנה לך רב ועשה לך חבר, וואטעווער, עשה לך רב וקנה לך חבר, יא פארוואס? ביקאז די ריעליטי אוו פיפל איז דעט, ס'דא א פסיכאלאגישע קלישעי וואס זאגט דעט יו אר די עווערידזש אוו די פייוו פיפל דעט יו אר קלאוסעסט טו, רייט? וואט? די עווערידזש? טעיק די פייוו פיפל יור קלאוסעסט טו, 20% אוו איטש, דעטס יו. א גוט ווארט, אמת? קוק ארום וועסט זעהן ס'איז מער ווייניגער אמת. סקערי סטאף. די הייליגע די הייליגע רבי רב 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 רבי יודל לייב אשלג האט געזאגט א מענטש האט נישט קיין בחירה, ער קען מענטשן ער זעהט נישט ווי ס'זאל האבן בחירה. זיין 20% האט ער געמאכט נישט לערנען ער מיינט ער מיינט ער מיינט אז ס'איז דא איין בחירה. הערסט? דעטס וואט הי סעיד, סאם סמארט טינגס. אז ס'איז דא איין בחירה, א מענטש קען טשוזן זיינע חברים. דעטס די אנלי טינג יו געט טו טשוז, אלסא נישט זייער חשוב, באט וואטעווער יור פרענדס דו דעטס וואט יור דו, זה מה זה מה יש, דעטס וויי חבר איז בחור, יא. אז איך גיי צו סטוטשינע, איך מאך פרענדס אין סטוטשינע ווער איך א סטוטשינער? וואט? דעטס וויי חבר איז אותיות בחור, סעים אווער, ניין דאס איז שוין טעות. פרענדס דאזענט מין מעדזשיק, דאזענט מין פיפל יו לאוו, איט מינס פיפל יו הענג אוט וויט, נישט עז סימפל עז דעט. ענד יו וואנט טו הענג אוט וויט דעם. נאו, איווען איף יו דאנט וואנט. דען דען. דו זאגסט שוין תירוצים, איים טעלינג יו דעט איט ווארקס לייק דיס. אקעי, סארי, על כל פנים, איים דזשאסט סעינג דיס איז וואן סעלושען, דיס איז די פריימערי סעלושען, דעטס די ריעל סעלושען דעט איים טרייענג טו סעי. איטס מעדזשיק, יעס, קאז יומענס, לייק מירער נוראנס, יומענס אר אימיטעטיוו ספיסיס, דיס איז די וועי יומענס עקזיסט. יומענס עקזיסט ביי סיאינג סאמאן, מאנקי סי, מאנקי דו, דאס איז מענטשן. מען זעט, נעטס נישט גלייך, אזוי ווי דו זאגסט דא פרטים און פרטי פרטים, איים נאט סעינג דעט, באט דיס איז די פריימערי וועי דעט פיפל עקטשעלי לערן עניטינג. די פריימערי וועי. ס'איז אלץ תורות, שיינע תורות. די ריעליטי איז אז דאס איז די איינציגסטע וועי וואס מענטשן לערנען, און איך ווייס נישט עניוואן וואס האט געלערנט עניטינג סובסטענשעל אן נישט אין די וועג. נאו, אוו קאורס, דאס איז זייער דזשענעראל סטעיטמענטס, באט אזוי מיין איך. סאו נאו, ר' נחמן למשל איף יו טינק טינק אבאוט ר' נחמן, איי סעד איים גאנא טאלק אבאוט, אין די גוישע וועלט איז די זעלבע וועג. איך האלט אינמיטן א שיעור, איך האב געזאגט אז אוו קאורס, אוו קאורס, איך האב געזאגט איך גיי דיך געבן נאך משלים, וואס איז די אדער משלים איי סעד איים גאנא גיוו יו? וואס איז מיט יוטוב? אה, יוטוב, באלד מיר רעדן וועגן יוטוב, ס'איז א שטיקל ישועה, באט מיר רעדן וועגן יוטוב. ניין ניין ס'איז אמת, דער'ס סאמטינג טו דעט. ר' נחמן thought פאר עקזעמפל, ענד ביי די וועי דיס וואט יו עסקד מי א קוועשאן, איי טינק דעט דער'ס סאמטינג טו דעט, ר' נחמן thought דעט הי'ס גאנא פיינד א וועי טו געט פיפל טו עקטשעלי דו איט. דו וואט? וויטש איז איט! וואטעווער יו טינק דעט יו האוו טו דו. דו איט! די פראבלעם איז נישט וואס מען דארף טון, דאס קען מען אויספיגערן, די פראבלעם איז אז וואט עפטער דאס איז דא א גרעסערע פראבלעם אז מען טוט עס נישט, אקעי? און ר' נחמן למשל האט געטראכט אז וואן אוו די ריזענס, ענד הי וואס רייט אבאוט דיס, וואן אוו די ריזענס דעט נאטינג געטס דאן איז קאוז עוועריוואן טינקס דעט טינגס אר קאמפליקעיטעד. טרו סטארי, אקעי? איך רעד מיט דיך, מען דארף מאכן א שיעור, יא אבער מען דארף. יו האוו נאו נאו איידיע ענד איי ענסער פיפל דיס ענד איט סטיל דאזענט העלפ קאוז איך נאך מאך עס סאונד צו קאמפליקעיטעד מען דארף נישט גארנישט ווייסט מיינט א שיעור אז איך און דיך זיצן דא דעטס א שיעור נאטינג עלס טו איט מען דארף א פלאץ עס פעלט פלעצער אלס ווי זיצסטו יעצט דעטס די פלעיס מען דארף גוטע קאפי אויך. וואן סעקענד מען דארף נישט גוטע איינער צו מען דארף ס'גאנץ וואלט געווען גוט אז ס'זאל זיין גוטע קאפי ס'וואלט אלס געווען גוט באט מען דארף נישט מען דארף גארנישט דו ווילסט לערנען דו איט, איטס רייט דעיר. ביי די וועי, דיס איז למשל ר' נחמן טאלקס אבאוט לערנינג און די מהר"ש אלסא טרייס טו ווארפ דיס באט היז האנדרעט פערסענט רייט אבאוט דיס. לערנען מיינט אופען די בוק, כ'וואלט דיר זאגן א נישט שיינע ווארט, באט אופען די בוק מיט א עף אזוי, און הייב אן צו ליינען, אקעי? זאגן. יא, דעטס די פירסט טינג, נאכאמאל, יעצט זאגסטו מיך, זאגסטו, עקזעקטלי, זאגסטו מיך ס'דא טיפערע זאכן, ס'דא לעוועלס צו פארשטיין. דיס איז די טינג דעט יור נאט דואינג דיס, און נאכדעם האקסטו אויף אים אז מ'דארף פארשטיין. דו זאגסט נישט אויך נישט, אקעי? זאג! זאג איך גארנישט! איך זאג דאך אז ס'איז. סאו דו זאגן הייב אן ביסטו אנצוקוקן. יו סי יור מעקינג איט מאר קאמפליקעיטעד דעטס וואי יור נאט דואינג איט. צופרי זאגסטו פאר א שעה אנשטאט איך גיי נישט אריינקומען צום אריין. שיעור. רעד נישט פון מיר יעצט. ווער ביסטו צו זאגן אז מ'זאל נישט זאגן? שטייסט און דאווענסט פאר א שעה אנשטאט וואן סעקאנד, האסט קיינעם וואס דו רעדסט, האסט יעצט געזאגט די זאגן איז גארנישט. חברה מיין שיעור איז אויף מיין שיעור איז מיין שיעור איז אויף די מעטע זאגן דאווענען איז אויך גארנישט. רבותי רבותי מיין שיעור איז אויף די מעטע לעוועל. איך זאג נישט יעצט אז מ'זאל ווערן ברסלב און מוהרא"ש. ביי די וועי איי האלד אוו דיס טינג. איי האנדרעט פערסענט טינק עווערי וואן אוו יו וואלד בי א בעטער פערסאן ענד א בעטער איד איף יו וואלד פאלאו מוהרא"ש'ס וועי ענד סעי א האול ש"ס. איי פראמיס יו איטס א גוד טינג טו דו. איי נעווער איי סאמטיימס דו איט. איי פראמיס יו איטס א גוד טינג טו דו. באט איים א סמארט גיי איי אנדערסטענד מאסט אוו איט. ס'נישט קיין ראיה פון מיר. ענד יור אלסא א סמארט גיי יו סטיל אנדערסטענד 20%. וואס איז שלעכט? איטס 20% אוו די האול ש"ס איטס מאר דען יו נאו נאו. איך זאג דיך אז וואט איים טרייענג טו געט עט איז נאט דעט יו שוד דו איט, איי גראדע טינק דעט יו שוד דו איט, באט וואט איים טרייענג טו געט עט איז דעט דיס איז ר' נחמן ריעלייזינג דיס יומען סייקלאדזשיקעל פראבלעם, וואן אוו די ריזענס ווי דזשאסט דאנט דו איט, ענד דיס אדער ריזען לייק איי סעד די בעסט די אנלי ריעל וועי, קאוז איווען דיס יו ניד א רבי, דעטס וויי ווען מוהרא"ש דאז איט וויטאוט א רבי איט קאמס אוט קרעזי, קאוז איווען טו סעי דיס יו ניד טו סעי איט אין די וועי דעט יור אימיטעטינג סאמאן ענד דערס סאו מעני דיטעילס ענד נואנסעס אוו האו טו סעי איט דעט איט מעיקס סענס דעט איט שוד בי יוספול דעט איטס נאט פאסיבל טו לערן איט פראם א בוק. דעטס גאוינג בעק טו וויי איטס נאט א סעלושען. באט איך וויל נאר זאגן אז דא איז א פראבלעם, איז דא א געוויסע פארט פון די סעלושען איז צו זאגן, טו טריי טו געט פיפל אוט אוו דעיר העדס, טריי טו סטאפ סעיאינג, אבער מען דארף לערנען רש"י. קום הער, ווייסט וואס מיינט לערנען רש"י? דא איז א בוק, ס'האט ווערטער, דו קענסט אלף בית, הייב אן, דו ביסט עס. אבער מען דארף. איך כאפ האלב צודרייט אונז זענען, ענד די סעים טינג ביי די וועי, דיס דיס הי סעד אבאוט ספר תורה, סעים טינג וויט תפילה, אקעי, וואט איז פרעיער? אה, וואט איז פרעיער? הו נאוס, ווי ניד א קלעס אבאוט דיס פילאסעפי. בסדר, מ'דארף א קלאס פון איך בין מסכים. באט ווייסט וואס איז די כולי עלמא מודה אז פרעיער איז? אופען יור מאוט ענד יו סטארט סעיאינג ווארדס טו גאד, דעטס וואט איט איז, כל הדעות, קיינער איז נישט מחולק מיט דעם. נאכדעם וואס כוונת הארי? כוונת הארי. קודם דארף מען דאס טון, ביסט מסכים? דו טוסט דאס? ניין. סאו קום הער, פארוואס טוט עס נישט? נען יו סטארט טינקינג, גאו אין די פארעסט, דיס ביי די וועי יו מעיק איווען דיס באט איטס וועי טו קאמפליקעיטעד, באט הי טרייד, הי טרייד ווערי מאטש, דעט סאם ברסלב'ערס דאנט געט, באט הי טרייד ווערי מאטש טו געט יו אוט אוו דיס העד אוו בינג קאמפליקעיטעד. דו האסט א מויל? קענסט יואלי ראטה, הי טרייד טו דו וואט הי דאז, הי טרייס, האסט א מויל? מאך עס אויף און רעד, וואס איז די פראבלעם? אה איך דארף א שטילע צימער? לייג אראפ דיין טאל, יו נאו וואט, פוט דיין, לייק, געט יור סעלף אוט אוו דיס משוגעת, קלאוז די דאר, איט'ל בי א קווייעט רום. אה ווייסט וואס, גיי אין די וואלד אינמיטן די נאכט. וואטעווער, דאזענט מעיק נאו דיפרענס. און דער רב נחמן זאגט גיי אונטער דיין דאכענע, רבונו של עולם, יור אנדער יור דאכענע פאר עיט אווערס א דעי, וויי דאנט יו יוז דעט טו פרעי? איטס סאו קאמפליקעיטעד. אקעי, ברסלב האט גערעקאגנייזד אז מען טוט נישט, האט ער געזאגט פאני זאכן מען זאל נישט פאני זאכן, סימפלי טריי טו געט יו אוט אוו יור העד דעט מען דארף און מען דארף אזוי און מען דארף אונז טוהן מיר, ער רעדט נישט צו אונז. אונז טוען נישט גארנישט. ניין איך הער אבער היז טרייענג טו מעיק איט סימפל. אוו קאורס דערס א סעלושען. אה, נאו די ריעל טינג, די טרוט איז יו ניד א רבי. דערס נאו וועי, יו ניד טו סי א פערסאן דואינג איט. ענד וואן אוו די מעין ריזענס יו ניד טו סי א פערסאן דואינג איט, קאוז אדערווייז יו ביקאם א משוגענער, לייק א ברסלב'ער, דעט אנלי דאז התבודדות אלל דעי, ווייל די רבי האט געזאגט זאלסט טוהן, נאו איטס בעטער דען נאטינג מעיבי אר נאט, באט איט דאזענט עקטשעלי טיטש יו האו טו בי א מענטש, א מענטש איז א טינג, איז א אדם השלם, איז א האול טינג, אבער יו דידענט, דער וואס א האול שיעור אבאוט דיס, א פערסאן איז וואן טינג, איז נאט א לאט אוו טינגס, ענד אין ארדער טו בי א פערסאן, א סערטען קיינד אוו פערסאן, עווריטינג יו דו, א ברסלב'ער איז א סערטען קיינד אוו מענטש, א פילאסעפער איז א סערטען קיינד אוו מענטש, א איד איז א סערטען קיינד אוו מענטש, די אנלי וועי טו לערן האו דיס קיינד אוו מענטש לוקס, איז פראם נאוינג אנאדער מענטש דעטס דעט קיינד אוו מענטש. איי דאנט נאו. ביי די וועי איי נאו אוו מעני פיפל דעט האוו טרייד טו דו דיס קיינד אוו רעסטארעישאן מתוך בוקס. ענד טינגס ענד דעי ענד אפ וויט סאטש וויערד טינגס דעט רחמנא ליצלן, איך ווייס נישט, אדער אפשר טאקע האט די רבי דאס געמיינט און דען הי שודנט בי היז חסיד, באט איים עסומינג דעט יוזשעלי נאט, ענד מעני טיימס איי נאו די רבי ענד עקשעלי דא האט ער דאס נישט געמיינט, נאר דו ביסט א טיפש ווייל דו ביסט נישט קיין משמש תלמידי חכמים, די גמרא זאגט קרא ושנה ולא שימש תלמידי חכמים, הרי זה בור, ביסט אן עם הארץ, נישט ביסט א שטיקל תלמיד חכם, ביסט ווארס דען א תלמיד חכם, יו אר א דעינדזשערעס תלמיד חכם, קאוז נאו יו איווען העוו טעקסט טו אטעק מי וויט, אקעי? און די סעים טינג וויט הלכה ביי די וועי, אקעי? דערס א לאט אוו מינים דעט טינק דעט יו קען לערן הלכה פראם שולחן ערוך, נישטא אזא זאך. פון וואס דען? פון שימוש. פראם עקשעלי וואט איז שימוש? נאו דער נאו דערס א האול מוסד קאלד שימוש, איי דאנט נאו וואט דעט איז, באט שימוש עקשעלי מינס און אינטערעסטינגלי דיז מינים דעט ווי טאלקד אבאוט ביפאר, דעי ענדעד אפ וויט א טראדישאן דעט דאזענט העוו א טראדישאן אוו פסק, ליטערעלי, סאמאן טאלד מי יעסטערדעי דעט ווען אין לעיקוואד די אינגעלייט ווען דעי קעים טו ליוו אין לעיקוואד ר' אהרן קאטלער'ס טיימס, דער וואס נאו רב טו פסק'ן הלכות נדה, פלעגט יעדער וואס האט געהאט א מעלה האט עס געלייגט אין מעיל און געשיקט צו ר' משה פיינשטיין. און געשריבן תשובות אויף א פאסט קארד. כך קיבלתי. דעטס, נאכאמאל, יו העוו א האול שטאט אוו תלמידי חכמים, עיר מלאה חכמים וסופרים, רייט, דער עיר התורה, דער האנדרעט פיפל, אלל דעי דו אלל דעי איז לערן, ענד דעי דאנט נאו וואט רעד איז. כאפסט וואס גייט דא פאר? ענד ביי די וועי דער רייט, דעי טאקע דאנט נאו. ענד ווען דעי סטארט לערנינג ענד טרייענג טו פיגור אוט פראם די משנה ברורה וואט איט איז, דעי ענד אפ וויט ביג חומרות פאר נאו ריזען. ענד ר' משה פיינשטיין העד שימוש, הי ווענט טו היז פאדער הו סאו היז פאדער, סאם האו איט גאוס בעק טו משה רבינו, איי דאנט נאו האו עקזעקטלי, ענד דעי מאר אר לעס נאו האו טו פסק'ן הלכות נדה, ענד נאובאדי נאוס האו טו פארמעלייז איט, קאוז דערס נאו פארמעל ענסער, איטס בעיסיקלי וואטעווער די רב פילס לייק, הי טעלס יו. אן קיין רעבעס קען מען נישט אנקומען צו תורה, נו, וואס איז הכלל? דעטס אנאדער עקזעמפל האו הלכה, ענד ביי די סעים טינג איז אין פילאסעפי, דזשאסט טו בי ווערי קלער, ענד דיס וואס ביי די וועי דיס איז דיס יסוד דעט יו ניד א ליווינג טראדישאן וואס עקסעפטעד ביי עווערי סינגל וויסדאם טראדישאן אין די ווארלד אנטיל לאסט וויק, אין די גריק, אין וואטעווער, ווען איך זאג לאסט וויק מיין איך, יא לעצטע וואך פרשת משפטים. לעצטנס מענטשן דמיונ'ען אז מ'קען לייענען בוקס, מ'קען מאכן ריסערטש. ס'דא אין די גריק טראדישאן דער וואס א גריק אקעדעמי, דער וואס עקשועל אקעדעמי, רייט, ווען יו סעי אקעדעמי איט וואס פלעטא'ס אקעדעמי און דען אריסטאטל מעיד אן אקעדעמי און סאו אן, דיז ווער עקשועל טראדישאנס ווער פיפל ליטערלי העד א ליניעדזש איש מפי איש ביז פלעטא, ביז סאקראטיס הו הימסעלף וואס קאלד פאר ירמי' הנביא, רייט? גאוס בעק אלל די וועי. לאז אפ יענע פארט. פוינט איז, אזוי האט סאקראטיס געזאגט, פלעטא סעד, כ'מיין, נאט ירמי' הנביא, הי סעד א כהן אין מצרים. באט די פוינט איז, דאס איז די קבלה, ענד דעי אלל סעד דעט איף יו דאנט עקשעלי קאם טו אווער בית מדרש אין עטענס יו דאנט נאו נאטינג. דעי ראוט בוקס, ענד דעי סענד אראונד דאס בוקס טו פיפל טו ריעד דעם. ענד דעי סעד די בוקס אר דזשאסט אדווערטייזמענטס פאר א ישיבה. אלל בוקס, אלל די בוקס, אלל די דייעלאגס, דעי מעיק דעיר אדווערטייזמענט דעט יו שוד קאם טו פלעטא ענד ליסען טו היז שיעור. און אריסטאטל קוואוטס טינגס דעט הי סעד ביי די שיעור דעט אר נאט אין עני בוקס, דעט אר איווען סותר וואט סעיז אין מאסט אוו די בוקס. באט דעטס דזשאסט איווען לייק ליטערלי סיקרעט דאקטרינס, דערס פעימעסלי פלעטאניק סיקרעט דאקטרינס דעט ווער תורה שבעל פה דעט ווי סטיל דאנט נאו, אר דעט ווי נאו אנלי פראם איש מפי איש. באט איווען דעט, ווי ריעד נאועדעיס פיפל ריעד פילאסעפי און דעי ענד אפ וויט סאטש וויערד טינגס, און ווי נאו דעט דיס וואס א וועי אוו לייף, ווי נאו דעט פיפל עקשעלי טאוט דיס איז א וועי טו ליוו יור לייף. די סטאיקס, וואטעווער. די סטאיקס ווער א טראדישאן, סטאיקס ווער אלסא מסכת אחר סאקרעטיס, אין די ענד אוו די דעי. סטאיקס גאוס בעק טו א סטודענט אוו סאקרעטיס, דעי אלל סעד ווי העוו אווער רבי וואס אנאדער סטודענט אוו סאקרעטיס, ענד הי וואס מקבל דיס דרך, אזוי ווי ס'דא חסידי חבד וואס האבן יעדער מקבל פון די זעלבע רבי אנדערע דרכים, בסדר, דעטס א גוד טינג, באט דעטס א גוד טינג, דעט שאוס דעט דעי אינטערנעלייזד איט, ענד דעי טוק סאמטינג לפי תכונת נפשם, לפי דעיר בייעסעס וואטעווער, רייט? איף תלמידים אר טו סימילער טו די רבי דעט מיענס דעיר נאט גוד תלמידים, רייט? ס'איז אנאדער שיעור אוו מיין, באט. אין א בעיסיק סייענס קען מען זיך נישט אויסלערנען פון א בוק? נאו, איווען נאו, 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 יו וואנט אסק מי אבאוט סייענס, אקעי, סאו איי טאלד יו אבאוט חבד, איי טאלד יו אבאוט ברסלב, איי טאלד יו אבאוט הלכה, איי טאלד יו אבאוט פילאסעפי, וואט עלס דיד איי סעי איים גאנא טאלק אבאוט? סייענס, אקעי, סאו סייענס, יא, סאו סייענס. סייענס, בעיקינג חלה, וועיט, סייענס, מאדערן סייענס, סאמטינג קאלד מאדערן סייענס דעט דערס א לאט אוו בוקס אבאוט, ענד יו לערן דעם אין סקול מתוך דאוז בוקס, נאו העפענס טו בי דעט עוועריוואן נאוס ביי די וועי העפענס טו בי דעט פאר עקזעמפל אייל טעל יו וואן משל דעט אייוו רעד דער איז דיפרענט יו נאו עקטשעלי דזשאסט טו בי דזשאסט טו בי קלעיר אקעי עקטשעלי נאובאדי עקטשעלי ביקאמס א סייענטיסט פראם א בוק אין די ריעל ווארלד אקעי דערס סאם פיפל דעט דער נאט קאנסידערד דער נאט נחשב אין די ריעל סייענס עווריוואן נאוס א פערסאן דעט נאוס א פערסאן דעט ניו ניוטאן טינק אבאוט איט דערס סאם דערס עקטשעלי יו נאו דעט וואט יו נאו דעט די סעקאנד אולדעסט מוסד אין די וועסטערן ווארלד אר די אקעדעמיס. אקספארד יוניווערסיטי עקזיסטס פאר א טאוזענד יערס, ליטערלי, 900 יערס, ענד די יוניווערסיטי אוו פעריס וואטעווער אין באלאנע, די איטאליען יוניווערסיטי ליטערלי עקזיסטס פאר א טאוזענד יערס, יעס אוו קאורס, ליטערלי, יו טעל מי, וואט דו יו מין, איינשטיין דזשאסט פיגערד אוט, דעטס נאט טרו, איינשטיין ניו הייזענבערג הו ניו דיס גיי הו ניו דעט גיי, דעי אלל לערנט סטאדיד ביי עקטשועל טיטשערס, דעי דידנט, דעי ווער מחדש טינגס, כ'האב נישט געזאגט אז מ'איז מחדש זאכן זאכן, באט האו טו, דעטס וואט איים סעינג, טו נאו די מסקנות, יא איי קען טעל יו אין פייוו מינוטס, יו קען לערן א בוק, יו קען נאו אלעס וואס איז מחדש געווען אלע סייענטיסטן, באט טו דו סייענס, יו סי. אם אתה עושה כן, יא, ס'דא א גאנצע אנדערע זאך וואס הייסט טון. דואינג סייענס איז נאט סאמטינג יו לערן פראם בוקס, ענד ווי נאו דיס, ווי עקטשעלי נאו דיס, דעט דערס קאנטריס לייק טשיינע ווער דעי דאנט האוו א טראדישאן אוו סייענס, אוו וועסטערן סייענס, ענד אלל דעי נאו איז פראם בוקס, ענד דעי בעיסיקלי נאט מחדש עניטינג. אלמאסט, איטס ווערי וויערד. פאר אדער ריזענס דאו. נאו נאו! נאו, דיס איז די מעין ריזען, ביקאוז ס'איז נישטא קיין מסורה. נישט קיין רעפרעסט! ס'איז דא יוניווערסיטיס, דעי ספענד ביליאנס אוו דאלערס טו סעט אפ יוניווערסיטיס ווער דעי לערן ענדזשענירינג ענד וואטעווער, און וואס און דעי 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 דעיר ווערי גוד עט עט לערנינג וואס ס'שטייט, ענד דעיר ווערי בעד עט דואינג ריסערטש. די ביג ריסערטש אינסטיטוטס אר סטיל לייק סיקסטי פערסענט אר סעווענטי פערסענט אוו אלל ריסערטש סטיל העפענס אין יונייטעד סטעיטס אר אין דזשערמעני וויטש אר די פלעיסעס דעט אקעי ס'האט מיט מיט געלט און זאכן באט דיז אר עקטשועל פלעיסעס דעט העוו ליווינג טראדישענס אוו פיפל דעט נו פיפל דעט נו פיפל ענד וויי נאו יו עסק מי וויי דען וואן אוו פיפל האוו עקטשעלי ריסערטשט דיס ענד פיינד דיס אוט דיס איז נאט טינגס דעט איים מעיקינג אפ איך זאג דיך נאך וואס איך האב געליינט אויף די אינטערנעט איך זאג דיך גארנישט דענק איך האב נישט אויסגעטראכט דאס, כ'בין נישט זיצן אין א בוך עס אויסצוטראכטן, כ'האב געליינט מענטשן, פיפל עקטשעלי נאו די וועי טו ביקאם א גוד סייענטיסט איז טו בי משמש אנאדער גוד סייענטיסט, נאו וויי איז דיס? ביקאוז דערס סטיל ארט, דעטס וואן וועי אוו סעיאינג איט רייט, דערס סטיל ארט טו א לאט אוו טינגס, יו סעי אה דערס לייק דיס טעארי, יו דו עקספערימענטס ענד יו פיינד טינגס אוט, וויאזוי טוט מען עקספערימענטס? איך ווייס אויך וויאזוי אז מ'דארף, וויאזוי מ'דארף עס טון, באט האו יו עקטשעלי דו איט? אוודאי. קום אריין מארגן. אקעי, איך וויל פארוואס וויינסטו אז איך וויל מאכן ביזנעס? דעטס א דיפרענט שמועס. וואס זיי משמש מיט פאון? יו האוו טו, איף יו וואנט טו ביקאם א ביזנעס מען, מאסט אוו דעם האוו לערנט, עקטשעלי סין האו איטס דאן, ווען איטס טרו, איטס ווערי הארד טו לערן פראם א בוק, מעיבי אימפאסיבל. ביי די וועי, דיס איז דיס איז וויי איף יו ריעד אנאדער טינג אין ביזנעס, ווילסט רעדן וועגן ביזנעס? כ'וועל רעדן וועגן ביזנעס. דעט דיס איז וויי, יו נאו דעט, יו נאו דעט נאו, יו נאו דעט דעט די די נאסא דאזענט נאו האו טו מעיק די סעטערן ספעיס שאטעלס ראקעטס ענימאר? יו נאו דיס? פארוואס? שטייט אלעס אראפגעשריבן, באט יו דו איט ענד דאזענט קאם אוט, עס ארבעט נישט, דעי פאונד אוט, ווי דאנט נאו, בעיסיקלי דערס די אננאון טינגס. עווערי ביזנעס ריעלי גאט א רעבע און א תורה. יא אוו קאורס, עווערי ביזנעס העז טינגס, דעטס וויי ווען ווען פיפל ליוו ביזנעסעס, יו נאו דערס א פעימאס סעיאינג דעט סייענס עדווענסעס ביי די דעט אוו ביי ביי פיונערעלס יו נאו. דערס דיס האול פראבלעם אוו האו סייענס עדווענסעס, סאו וואן טינג איי סעד סייענס עדווענסעס וואן פיונערעל עט א טיים. ווען א גיי דייס דען דערס ניו תלמידים און דען די מיינס ניין שיטות באט דיס איז טרייענג טו געט עט א סלייטלי דיפרענט נקודה. און דאס איז נישט פארקערט ביקאוז אגעין האו טו דו פראגרעס איז איווען דיפ ביי די וועי דערס סאמטינג קאלד פראגרעס סטאדיס נאו דעט פראגרעס איז זייער גוט באט פראגרעס דאזענט מין יו קען סטארט פראם פרעש דערס א חכמה אוו האו טו מעיק פראגרעס וויטש איז ריעלי וואט דעי סופאוזד טו טיטש יו אין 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 פראם א רבי און איטס ווערי הארד דערס נאו פארמולא פאר איט ביי די וועי נאובאדי נאוס די פארמולא דערס א לאט אוו פילאסעפערס אוו סייענס דעט טריי טו פיגער אוט וואטס די פארמולא נאובאדי נאוס וואט איט איז. אויף וואט? אויף וואט? אויף מעיקינג פראגרעס, דעטס די מאסט קאמפליקעיטעד טינג. נאכזאגן קען איך, איז דאך זייער זיכער גרינג, אבער צו מאכן פראגרעס, וויטש איז וואט ריעלי וואט עוועריוואן העז טו בי דואינג. דערס דערס ליטערלי דערס ליטערלי אינפארמעישאן דעט יו לערן אנלי אין קודם כל, אגעין. ר' יצחק, איך בין געווען ביים מוזיעם אין ניו דזשערסי, די גרויסע בעטל שיפ, זיי האבן געוויזן די ענדזשין רום, וואס טאקע ס'איז כ'מיין יעצט כ'האב געזאגט אז איי דידנט אנדערסטענד וויי דעי שאוד דיס ביג ענדזשין, און זיי האבן געזאגט אז דיס וואס די לאסט טיים וואטעווער דעי גאט דעי נאובאדי האו טו לייק קאליברעיט די כ'ווייס נישט ס'זאל נישט קומען קיין אויל געווען די מענטשן האבן עס געטוהן אזוי פאר יארן, ענד דען די גיי דייד, און ווען דעי ריבילט די בעטלשיפ אין 1997, 2007 עפעס עפטער עפטער א טור אין איראק כ'ווייס נישט וואס. דעי דזשאסט העוו נאו וועי זאגן וואס הייסט איז זייער דאס אויב נישט חוקות און ממונים און די אלע. יא עקזעקטלי. פירסטלי איי וואנט טו קאנווינס יו סאו וואן סעקאנד, איי מין דו פרעגסט וועגן די טעארי. דו פרעגסט וועגן די טעארי. דו פרעגסט וועגן די טעארי. די פירסט טינג איז איי ניד טו קאנווינס יו דעט איז קאוז ווי סים טו העוו א בייעס ווי דאנט בעליוו דיס. פיפל נאועדעיס דאנט בעליוו דיס. נאו סאמטינג דעט וואס טווענטי יערס אגאו א בעטלשיפ. יעדע זאך. ליטערלי עווריטינג. ליטערלי עווריטינג. מער סימפל זאכן אויך נישט? פארקערט די סימפל טינגס אר מאר. א חלה רעסעפי קען איך נישט. נאו, אוו קאורס נאט. מיין מאמע געהאט טענות קעגן מיין באבע געבט רעסעפיס. דערס, דזשאסט טו, דזשאסט טו בי קלעיר, דערס מ'קען נישט געבן. דערס עקטשעלי פיפל דעט ווארק אן עינשענט רעסעפיס, ענד איטס א ביג, איטס ווערי הארד, נאובאדי, דעי דאנט נאו אנטיל דעי דאנט נאו. דערס אלוועיס, פירסט, פאר די מעין ריזען, וואן ריזען פאר דיס איז לייק איי סעד, דעט ריטען ווארד העז ווערי סמאל בענדווידט. מ'קען נישט אראפשרייבן אלעס, דען יו סי א רעסעפי, איט סעיז עקזעקטלי. איין מינוט, ווידיאוס זענען אביסל בעסער, טרו, דעי אר א ליטל בעטער. איך קען ליינען א רעסעפי. באט קודם כל לעט מי, לעטס, יו נאו, ווידיאוס אר ווערי ניו טינג, רייט, איט טעיקס פאר לייק פאר א פיו דעקעידס ממש, באט איים דזשאסט טרייאינג טו עקספלעין יו וואטס גאוינג אן העיר, יו דאנט לערן איווען פרעקטיקל, פרעקטיקל ארטס אר אלל ליטערלי א טראדישען, סינס יובל וואס האט אנגעהויבן צו מאכן מעטאל, דעטס האו ווי נאו האו טו דו איט. יובל? תובל קין, הואעווער, ושם אחיו יובל, היה היה אבי כל לוטש חושן, נחושת וברזל. הואעווער די גיי פירסט וואן, דעטס האו, דזשאסט טו בי קלעיר, ווי ווערי מאטש ליוו אין דיס פענטעסי דעט דערס דזשאסט לייק וועיס אוו פיגורינג טינגס אוט, ווי ליוו אנטיל דיס דעי, די ריזען ווי נאו האו טו ווארק וויט מעטאל איז ביקאוז דער וואס א פירסט גיי דעט דיד איט ענד טאוט איט טו היז סאן ענד טאוט איט טו היז סאן, ווי סטיל אנטיל דיס דעי סערטען טינגס ווער פארגאטען ענד ווי סטיל דיס דעי דאנט נאו האו טו מעיק ראמען קאנקריט, ווערי פעימעסלי, ווי סטיל דאנט נאו האו טו דו סטיעל דעט דעי העד אין אין די ביזענטין עמפייער העד א קיינד אוו סטיעל דעט ווי דאנט נאו האו טו מעיק, דעי העד א קיינד אוו וועפען דעט ווי דאנט נאו האו טו מעיק, גריק פייער, דערס א לאט אוו טינגס דעט ווי דזשאסט דאנט נאו ביקאוז נאובאדי טאלד אס ענד איטס ריטען דאון דאזענט העלפ. ס'דא זאכן וואס מ'קען. אקעי אקעי, קודם ווייס נישט אויב ס'איז טאקע די זעלבע זאך. נאו איף א טינג איט ווארקס, איף איטס א שיפ, אז לאנג עז די שיפ דרייווס איז פטור איז מען יוצא. באט איף איטס דברים שבלב, איף איטס טאטס. און דען יוזשעלי. טאטס איז שווער. ס'איז די שווערסטע זאך. יא. קאוז איטס ליטערלי די מאסט קאמפליקעיטעד טינג. א טאט איז ליטערלי די מאסט קאמפליקעיטעד טינג. נא, נאכאמאל, ביי די גריק פייער איף יו מעיק א גאן, וואטעווער, איט ווארקס, ס'שיסט, הו קעירס, עס איז די זעלבע וואס דעמאלט יענער האט געמאכט, רייט? באט איף יור האול טינג איז טו מעיק א טראדישן, דו זאגסט וואס משה רבינו האט געזאגט, ענד יור טראדישן איז נאט יו שוד דו סאמטינג, איטס יו שוד נאו סאמטינג, ענד האו טו נאו איז א האול חכמה, האו טו נאו, איטס נאט א סימפל טינג, יו ניד א האול יומען ביאינג טו נאו סאמטינג. אפ טו היז פינגער נעילס, ליטערעלי. ענד ענד יו העוו טו סי האו איטס דאן. ענד אוו קאורס יו נאט יו נאט גאנא נאכמאכן, ביי די וועי מעקינג א קארבאן קאפי איז דעפענעטלי נאט די וועי טו דו איט, רייט? קאוז קארבאן קאפי איז נאט נאוינג, קארבאן קאפי איז סאמטינג דעט א מאשין קען דו, רייט? סאו נאוינג מיענס אדעפטינג, רייט? באט האו דו יו נאו דעט יור אדעפטינג, יו נאו מעני פיפל, מעני פיפל דו ניו טינגס, אקעי? מעני פיפל דו רענעסאנסעס, אקעי? מעני פיפל, דיס העפענד מעני טיימס, דערס פיפל, ענד ווי העוו טו טאלק אבאוט האו רענעסאנסעס ווארק ענד איף דעי קוד ווארק ענד די גוד ענד די בעד אוו דעם. מעני פיפל דו ניאו טינגס, לייק ווי אין רענעסאנס ווער גאנא דו א, דער וואס אין די ענשענט ווארלד א ניאו פלעטא, פלעטאניק טינג, רייט? וויטש איז ליטערלי פיפל דעט אין סאם, טו סאם עקסטענט ווער מודה דעט דעי לאסט די טראדישן ענד דער ריסטארטינג איט. ענד דערס ניאו, דערס רענעסאנס וויטש איז אנאדער ניאו פלעטאניזם, רייט? ענד דערס ניאו חסידיזם ענד ניאו, פאר עקזעמפל אקעי ווי נאו ניאו חסידיק פיפל אקעי? וויטש אר דואינג דיס. סאם אוו דעם אר טעיקינג אלל די בעד פארטס וויטאוט עני אוו די גוד פארטס אקעי? זאג נישט ווער. סודאסייענס. קאוז אוו קאורס די חכמה אוו בינג מחדש סאמטינג איז נאט טו טעיק די קיינד אוו רעקל וואס די רבי האט געהאט, פארשטייט זיך אז דאס איז נישט וויכטיג, אבער וויאזוי ווייסטו וואס איז וויכטיג? איטס נאו וועי טו נאו, איף יור ארטאדאקס יו סעי עווריטינג איז וויכטיג, נאו סאטש טינג עז עווריטינג איז וויכטיג, סאו יו מעיק טשויסעס ענד יו טעיק יוזשעלי די ווארסט טינגס, די מאסט ניכר לעיניים טינגס, די מאסט עקסטערנעל טינגס, קאוז דאוז אר די איזיעסט טינג טו בי מקפיד אן, ענד דען יור פאר שור נאט נאט עניווער. אר יו קוד דו די אפעזיט וועי, יו קוד טעיק וואט סיעמס טו יו טו בי די מאסט אינטערנעל טינגס, דען יו מייט דעפענטלי בי מעיקינג א מיסטעיק, וויאזוי ווייסטו וואס יענער האט געטראכט? אפשר וואס דו טראכסט איז די וויכטיגסטע זאך איז אמת'דיג די ווייניגסטע וויכטיגסטע זאך, און וואס דו טראכסט איז די ווייניגסטע וויכטיג ענד יו ממש יו טינק יור אדעפטינג באט יור דואינג פונקט די אפעזיט. און די אנלי וועי טו דו איז איף יו נאו די רבי ענד יו סי האו האו וויטש פאר עקזעמפל דיס איז אנאדער טינג דעט עט ליסט אין עטיקס ענד אין אין יומען אין וואטס קאלד יומעניטי איז איז פראבעבלי די מאסט אימפארטענט טינג וויטש איז די מש די מהר"ל קאלס איט משקל החסידות אקעי. די בעלענס אקעי? איטס ווערי איזי טו בי א ברסלב'ער, די רבי זאגט מ'דארף טון דאס, סאו דעטס וואט איט מיענס, סאו דערפאר יעבור עלי מה, די רבי האט דאך געזאגט דאס, יעבור עלי מה, הי פיגורד אוט, הי סעד אלל דיס טינגס, סאו יו נאו איי העוו טו סעי דעם אדערווייז פיפל דאנט דו איט, ענד דערפאר יעבור עלי מה, מ'גייט פארן צו אומאן ראש השנה און וואטעווער, מ'גייט זיין דעטס די וועי טו בי א ברסלב'ער. נאו דיס איז עט ליסט סוקסעספול אין די סענס דעט איט ווארקט, רייט? איט רעפליקעיטעד איטסעלף, פיפל דואינג דעט ענד דעי קאל דעמסעלווס ברסלב'ער, סאו איט ווארקט בעטער דען מאסט אדער פלענס טו רעפליקעיט איטסעלף, רייט? סאו טו דיס עקסטענט הי וואס סמארט ענאף. באט דו ווי נאו דעט איטס ווארקינג דעט איט העז עניטינג טו דו וויט וואט הי וואנטעד? כ'ווייס נישט, מעיבי איט וואס מעיבי איטס א ביג מיסטעיק, מעיבי יור נאט סופאוזד טו רעפליקעיט יורסעלף דיס וועי, רייט? לעט מי אנדערסטענד סאמטינג, לאמיך פארשטיין. דו זאגסט יעבור עליו מה, יעבור עליו מה די וועי איטס בינג דאן טודעי דאזענט העוו א ברסלב'ער טראדישאן, א האנדרעט יערס אגאו סאמבאדי רעד א בוק, שמואל האראוויץ רעד א בוק, הי רעד לייק ברסלב ספרים, ער האט געזען שטייט יעבור עליו מה, וואן סעקאנד, לעט מי גאו טו קאמיוניסט ראשע, הו קעירס איף ר' איציק ברייט, אלל דיס פיפל סעי יו קענט דו דעט, איך גיי פארן, ענד הי ראוט דאון היז טינגס, ענד וואטעווער, לייק וויאזוי הייסט דער די גיי פון נו פון אלט שטאט, דער חומה השלישית, נו וואטס היז נעים? יא, ר' לעזער. סאו דיס שמואל האראוויצ'ס בוקס, און זיי זאגן יעבור עליו מה, ווייסטו, אקעי ווער גאוינג טו דו דיס, סאו הי סטארטעד א טראדישאן, סאו הי רעד א בוק. דעטס א ווערי גוד עקזעמפל אוו וויי איט דאזענט ווארק. איי דאנט נאו. דעטס א ווערי גוד עקזעמפל אוו איט נאט ווארקינג. איטס א פריים עקזעמפל. פריים, איי דאנט נאו וואט יו טינק. איטס א פריים עקזעמפל אוו סאמאן לייק איי סעד, די רבי אוו ברסלב, אר שמואל האראוויץ, הואעווער איט וואס, אר ישראל קאדמאן. הו איז מאר רייט, שמואל האראוויץ אר איציק בענדער, וואטעווער, דאוז אדער פיפל, איציק בענדער. יו נאו. איים האנדרעט פערסענט אן די בענדער סייד. נאו, מעיבי דעי ווער דזשאסט. ביקאוז אוו מיי קעטאליק בייעס, ביקאוז אוו מי בעליווינג דעט דער איז אנלי ליווינג טראדישאנס דעט קערי נאלעדזש. דער איז נאו בוקס דעט קערי נאלעדזש. דעי דאנט קערי נאלעדזש. דעי קערי, בוקס אר א וועי, יו נאו וואט בוקס אר? אזוי ווי איך האב געזעט לעצטע וואך אין קריאת התורה, א ספר תורה, וואס איז, ביי די וועי ווי העוו דיס גרעיט עקזעמפל אוו דיס, א ספר תורה וואס יו פוט אין די ארון קודש, איטס נאט מענט טו לערן פראם, מ'לערנט נישט קיין ספר תורה, און ביי די וועי, דזשאסט טו בי קלעיר, דו האסט גערעדט וועגן די מעשה פון טרעפן ספר תורה אין די עזרה, פון די, דעטס האו א ספר תורה וואס פארעווער, מ'האט געלערנט, עקסטער קען מען לערנען חומש, נאך א שמועס, באט די ספר תורה דעט ווער סופאוזדלי די סאורס אוו אלל אווער מנהגים, ווי דאנט ריעד איט. ווי לייק ריעד איט באט באט די ריזען וואס ס'דא א תקנת קריאת התורה איז מען ליינט נישט די בוק און מען טרייט צו לערנען וואס צו טוהן. איינע פון די זאכן וואס אונז טוען איז אונז ליינען די בוק. דזשאסט טו בי קלעיר. באט דזשאסט טו בי קלעיר איינע פון די זאכן וואס אונז טוען איז אונז לערנען חומש. נישט אונז האבן געלערנט געטראפן א חומש און אנגעהויבן צו לערנען חומש צו טוהן זאכן. אבער ס'איז נישט אמאל פאר שפאס. ענד דערס א ביג דיפרענס. בוקס אר ריטען טו בי רעד וויטין א סערטען קאנטעקסט אין א סערטען בית מדרש אין א סערטען סקול, עווערי סינגעל בוק, ענד איף יו ריעד איט אוטסייד דעט סקול, יוזשעלי יו דאנט מכוון נאט מכוון אל האמת, אר מעיבי אלוועיס, דזשאסט ביי דעפינישען. סאו איינער וואס האט למשל געהערט די שיעור דא. עקזעקטלי, סאו מיי שיעור, נאט א האנדרעט פערסענט, ביג בעיה, אוו קאורס, באט איי דאנט נאו וואט, איים נאט סעינג דעט, איך זאג נישט יעצט וואס מ'זאל טון, איך זאג דיך נאר א פאקט אז דאס איז טרו, איף יו דזשאסט ליסטען אלל מיי שיעורים ענד יו דאנט נאו מי, דען יו דאנט נאו וואט איי וואנט, דו איך ווייס אליינס נישט וואס איך וויל, סאו דאס איז נאך א בעיה. באט אפילו ווען איך וואלט יא געוואוסט, נאו אוו קאורס איטס נאט אינאף. וואט דו יו מין? איי נאו פיפל דעט ריעד מיי שיעורים דעי טעל מי טינגס דעט, דעי טעל מי טינגס דעט איי סעד דעט כ'האב דעפענעטלי דידנט סעי. איי דיד סעי דעם. איך האב זיי ליטערלי געזאגט, באט כ'האב נישט דאס געמיינט. נאכאמאל, איך קען אזעלכע מענטשן, פיפל דעט האוו ליסענד טו מיי סטאף אר רעד מיי סטאף און דעי טינק דעט איי סעד טינגס און איי טאקע סעד דאוז טינגס און איי דידנט סעי דעם. לייק סתם שקר. יו נאו דעט יו אפאלאדזשייז נעקסט וויק. ניין! אדער איך האב עס לכתחילה נאר געמיינט אלס א דזשאוק, אדער האו דו יו איווען נאו? ביי די וועי האו דו יו נאו? איט סעיז, לעט מי טעל יו אן עקזעמפל אקעי. סאו דזשאסט ליסטינג וואנס איז נישט, מיינסט יו האוו טו בי א חסיד, יו האוו טו בי די דארפסט אים קענען. לעטס סעי יו סיט ביי שיעור יו סי האו הי מעיקס וויט היז אייז, קורץ בעיניו. דארפסט אים קענען. איטס די בעיסיק וועי, יא. דיס איז די ליסט. יומען וועי אוו טרענספערינג נאלעדזש. אפילו משה רבינו האט נישט געקענט די תורה אן קוקן אויף די באשעפער. עקזעקטלי, ער דארף זען די שקלים דארט, די כזה יתנו און די כאשר ראית בה שטייט אין די ער דארף טרעפן זיין רבי אויך. דארף טרעפן דער אייבערשטער, אוודאי, אוו קאורס, האנדרעט פערסענט. דו זאגסט גארנישט, גארנישט? נאו, איטס ווארס דען גארנישט, יו ענד אפ וויט א דיסטארשען, ווארס דען גארנישט. מער סימפליפייד זאכן קען מען ווארס דען גארנישט. איי טינק די סימפלער טינגס אר די הארדער טינגס, נאט די איזיער טינגס. דעטס אלוועיס האו איט גאוס, די סימפלער די נעילס די קאמפליקעיטעד די פערסאן. איך זאג נאר אז ס'דא א אמת'דיגע פראבלעם. א ווערי בעיסיק ווען יו ריעד א בוק יא, לאמיר זאגן אנהייב די בוק הייבט ער אן א הוה אמינא, ענד די ענד אוו די בוק איז דא א מסקנא. סאו די הוה אמינא איז אז מ'זאל טרינקן יעדן טאג טווענטי קאפס אוו קאפי ביקאז איטס ווערי העלטי, קאפי איז גאנא סטימולעיט יו, די ענד גייט ער זאגן די רעיטס וואטעווער די ריזעלט דו זאגסט מורא'דיג גוט. סאו ווען יו סטארט רידינג די בוק יו גאנא סטארט רידינג דרינקינג קאפי, ביי די טיים יו פיניש די בוק טו רימעמבער די האול בוק ענד נאו וואטס טאקע אימפארטענט דעטס איז ווערי הארד, דעטס א טשעלענדזש וויט א בוק, איך זאג סתם אז א בוק. בוקס אר ווערי בעד טינגס, כ'מיין פלעטא סעד דיס, סאקרעטיס סעד דעט בוקס אר א בעד טינג, רייט? סאקרעטיס, אונזער רעבעס רעבעס רעבעס. איך ווייס אלע משלים, איך ווייס נישט פארוואס ס'איז. אונזער טראדישען קעריד די קודם זאל מען מודה זיין אז ס'איז אזוי. די מאמע של אליעזר שלמה, די מהר"ש, מרן מהר"ש, הי רייטס די ווען הי וואן א ברסלב'ער, ווען הי ביקעים א ברסלב'ער, אין 2015 אדער 1945 וואטעווער, 65, הי דידנט נאו דערס אדער ברסלב פיפל, הי וואס מורא'דיג אימפרעסד, נאר ער באקומט די ספר, וואס רעדט פון זיין טאטע, עפעס א גאנצע מעשה. הי דידנט נאו דערס עפעס מער, שפעטער געטראפן פונעם מגולחים וואטעווער, רבינ'ס מוז עפעס א מנין אין דאונטאון מאנהעטן, נישט געוואוסט אז ס'דא ברסלב, און ער האט געזען דאס, ער האט געוואלט אנהייבן צו טון, ער האט געזען ר' נחמן ברסלב שטייט אין שיחות הר"ן, אז ר' נחמן ברסלב האט געהייסן א מענטש אין זיין צייט, יוזט טו טעל א געוויסע מענטש, לערן אכצען פרקים משניות א טאג, סאו האט ער דיסיידעד לאמיך דאס טון, הי וואנטעד טו דו אלל די טינגס, ענד הי ספיקס אבאוט איט אלסא האו פאני איט וואס דעט יו קענט דו אלל דאוז עצות, ר' נחמן ברסלב יוזט טו אינדיווידזשעל סעיס סאטש סטאריס, דעט הי טרייד געוויסע טינגס באט הי סעד איך גיי טון אלעס וואס שטייט דא. סאו יו, איי קוד גיוו יו א באנטש אוו סימנים אוו איטס נאט בינג פאסיבל, איי טינק דעט די ריעל ריזען וויי איטס נאט פאסיבל, די מעטאפיזיקעל ריזען וויי איטס נאט פאסיבל איז דעט די פלעיס ווער נאלעדזש עקזיסטס איז נאט אין אין האו סאקרעטיס סעד איז נאט אין דעד ענימעל סקינס, איטס אין יומען הארטס. דעט איז די אנלי פלעיס ווער נאלעדזש פיטס אין, דעטס די מעטאפיזיקעל וועי אוו סעיאינג דיס. ס'דא, למשל, אין אנדערע ווערטער, ס'דא א פלאץ ווי וואסער פייט אריין, אקעי? וואסער פיט אריין אין קאפ, ס'דא א כלי, ס'איז א כלי מקבל, ס'איז מקבל וואסער, אקעי? יו דזשאסט סי, איף יו ספיל דען איטס נישט. נאו יו קוד טעקניקלי קערי וואטער אין א פען, אקעי? סאמהאו, מען קען זאגן אז ס'איז מקבל טומאה, מען קען ערגעץ אריינלייגן וואסער דא און מאכן זיכער אז שטאפ, מען קען, אקעי? האו מאטש וואטער דו יו גאט ענד איט ביקאמס מיקסד וויט היילייטער אינק, אקעי? ס'איז א שוואכע מעשה. אזוי געווען אכילה פאר יין ביי נזיר, קודם האט מען געזאגט אז ס'דארף זיין א רביעית, און נאכדעם חצנים בית זגין האט מען געזאגט אז וויין דארף מען עסן. געזאגט. וואן סעקענד. די פוינט איז, עווריטינג העז א סערטען פלעיס ווער איט ריעלי בעלאנגס, אקעי? ענד דען דערס פלעיסעס ווער יו קען שטופ איט אריין בדיעבד, בדוחק, מיט צווינגען, אקעי? פארשטייסט? יו געט מיי קאנצעפט? נאו נאלעדזש העז א פלעיס ווער איט בעלאנגס, אין אדער ווארדס ווער איט ליווס, ווער איט עקטשעלי עקזיסטס. די אנלי פלעיס ווער נאלעדזש עקטשעלי עקזיסטס איז אין יומען מיינדס. איט דאזענט, דאס איז פשוט, רייט? דאז עי איי נאו עניטינג? איטס א קאפי אוו א לאט אוו בוקס, ס'קען נישט, מעיבי איטס יוזפול, באט איט דעפענעטלי דאזענט נאו עניטינג, איט דאזענט העוו די קיינד אוו טינג דעט קאוד נאו. מעיבי איטס יוזפול, כ'זאג נישט אז ס'איז נישט משיח, כ'ווייס נישט וואס, אבער ס'איז נישט נאלעדזש, וואטעווער ווי קאל נאלעדזש, דעטס נאט וואט איט איז. איטס סאמטינג עלס. איך האב גארנישט געזאגט וועגן קאנשעסנעס, יו נאוטיסד. איי מעיבי איט דאז העוו, איי דאנט נאו. איט דאזענט העוו נאלעדזש, איך זאג אסאך א פשוט'ערע זאך, ער ווייסט נישט גארנישט. ווייל וויסן איז א זאך, דאס וואס אונז רופן וויסן, מעיבי הי העז דיפרענט קיינד אוו נאלעדזש, איי דאנט נאו. וואס אונז רופן וויסן איז די סארט זאך וואס פיט אריין אין מענטשליכע, וועל, ניין, אין מיינדס, אקעי, מעיבי אין נפשות, וואטעווער איט איז, אין די סאול אוו א פערסאן, אר אין די מיינד אוו א פערסאן, איי דאנט איווען נאו איף די ברעין אוו א פערסאן איט פיטס אין, באט איט פיטס אין די מיינד אוו א פערסאן פאר שור. מעיבי אלסא אין די ברעין, דאס איז א מחלוקת, באט זיכער אין די מיינד. וואס איז די חילוק צווישן די צוויי? יא. אקעי, כ'דארף נאך זאגן נאך א שיעור, וואס איז א גרויסע חילוק? א מיינד, וואס איז א שייכות? איך גיי נישט זאגן. ברעין און מיינד איז נישט די זעלבע זאך. ניין ניין, נאר נישט אז ס'איז נישט די זעלבע זאך, אפשר איז נאך ממש עפעס א שייכות. אקעי, יעצט, דאס איז נישט די שיעור וואס איך זאג יעצט. א מיינד, אגעין, מיינד איז דיס טינג, דיס, וואס איך, ווען איך זאג מיינד, אוודאי נישט קיין שטות. ווען איך זאג מיינד מיין איך צו זאגן די זאך וואס קען טראכטן, אקעי? איי דאנט טינק ברעינס קען טינק, קאוז דען קאמפיוטערס קען טינק אלסא, באט דעטס א דיפרענט שיעור. די פוינט איז, וואטעווער איט איז, נישט קיין חילוק. וואס מיינט מיינד? איי מיין, ס'איז נישט אונזער שיעור יעצט, דו קענסט. מאך עס פאר א שיעור. ניין ניין ניין. ניין ניין, טריי. ביי די וועי, ס'איז נישט דו ווערסט ווי וואס האט יעצט געשריגן. איי מין דאס איז דאס איז דאס איז 10 10 10 ס'איז נישט אונזער סוגיא אז איך קען נישט טאקע נישט. יו גיוו אס 20 מינוטס וויל גיוו יו מאר. וואן סעקאנד וואן סעקאנד. יא דעטס וואט 10 10 ווינס קען איך קען דאס נישט טון. זאג אים ואהבת לרעך כמוך. איין מינוט איין מינוט איין מינוט. גזירת הכתוב איך קען נישט יעצט אריין וואטעווער ס'איז נישט נוגע פארוואס איז נאו סיריעסלי דאס איז ממש ס'איז נישט די נושא. אונזער נושא איז עפעס אנדערש. מיין נושא איז עפעס אנדערש. אז נאלעדזש איז די זאך, דעטס די דעפינישן. נאלעדזש איז די טינג, הער אויס, נאלעדזש איז די טינג דעט ליווס, דעט עקזיסטס אין יומען מיינדס. איף אלל יומענס וויל סטאפ טו עקזיסט, דער וואלד בי נאו נאלעדזש, אר עטליסט נאט יומען נאלעדזש. מעיבי עי איי וויל סטיל נאו טינגס, מעיבי גאד וויל נאו טינגס, כ'ווייס נישט. יומען נאלעדזש וויל נאט עקזיסט. מ'וועט שרייבן אלע בוקס, אפילו מ'וועט יא, איווען איף ווי וואלד העוו פול פידעליטי, איווען איף ווי וואלד העוו ענאף בענדווידט אין אווער רייטינגס טו רייט עוועריטינג דאון, ענאף ווידיאוס, נאכאלץ נישט העלפן נישט. וואטעווער, וויל העוו א וועי טו רעקארד עווריטינג, איך זאג איך האב געזאגט א טעקניקל פראבלעם אז ס'איז זייער שווער אראפצושרייבן נואנס מיט אלעס, דאס איז א טעקניקל, סארי איך דארף מיין ווידיאו. סארי. איך האב געמאכט די טיש זאל זיך נישט ריקן, ס'ריקט זיך נאך אלץ, זעהסט? קען מיינען א מענטש טראכט און גאט לאכט. שוין, אקיצור. דו הערסט וואס איך זאג? די יסוד די יסוד. די גאט לאכט איז די ברעין. נאלעדזש איז די סארט זאך וואס לעבט אין מענטשליכע נפשות, ענק ווילן זאגן מענטשליכע ברעין זאל זיין אזוי, איך, דאס איז נישט אין שמועס. יעצט עקזעקטלי, יו אנדערסטענד וויי איטס נאט רעלעווענט, אה נאך א שמועס, א גוטע זאך, וועלכע איז א ווערי ווערי אימפארטענט שיעור, אונז דארפן אנקומען סופאוזעדלי, באט נישט פאר יעצט. באט על כל פנים. ווילסט הערן די דיפערענס? דאס איז, דאס איז ווי, דאס איז ווי. איינער פרעזענט. די דיפערענס איז שוין מיינע ברעין, איינער פרעזענט. דאס איז ווי נאלעדזש, דאס איז ווי נאלעדזש ליגט, אקעי? וויטש מיענס דעט דערס די וועי פאר מי טו געט נאלעדזש אין יור ברעין איז סאם קיינד אוו וועי, נאו דזשאסט טו בי קלעיר, איך רעד יעצט מעטאפיזיש, יעצט רעד איך בדרך כמעט מיסטיסיזם, רייט? ער איז שוין נישט דא. איך בין דא, איך בין דא. ס'מיינט אז אויב איך וויל עפעס וויסן, דארף איך אויס, יא אבער איך דארף, דאס דארף, רחמנא ליצלן, דאס, ס'איז ממש א סתירה וואס איך זאג. איים סעינג דעט יו אנלי געט נאלעדזש פראם פיפל און ער קוקט אין א בוק. קוק נישט אין קיין בוק. וואטעווער, אין א ווידיאו. ער קוקט נאך א מראה מקום. א מראה מקום. אקעי פיין. איך מוז זיך איבערבעטן. ניין. איך דערמאן מיך אז כ'האב געהאט א רבי, און דער רבי פלעגט דאס זאגן. ער האט געזאגט אויף געוויסע זאכן, כ'ווייס נישט. האט ער נאכגעזאגט אז פון רעספעקט פאר א מענטש וואס האט עפעס געזעהן, און אפילו ס'איז געווען די מאסט סטופיד זאך, און איך האב דערמאנט, איך דערמאן איך האב א פיקטשער ווי ער רעדט, איך האב געוואלט דערמאנען ווען ער האט גערעדט וועגן א זאך. באט דיס איז דזשאסט, איי טינק דיס איז דזשאסט א עקסידענט, דיס איז דזשאסט. יא, איך האב עס געזעהן. אה אקעי. שוין. דאס איז דזשאסט א עקסידענט, סי די דאס וואס אונז זאגן יעצט, לאמיר זיך צווינגען, דאס וואס אונז זאגן א גאנצע צייט אז ס'איז דא זאכן וואס מ'ווייסט נישט אזוי, דאס איז טרו, ביי די וועי, דזשאסט טו בי ווערי קלעיר, איי טינק דעט איז סאו טרו, איי דאנט, יו האוו נאו איידיע האו, איף וואנס יו נאטיס דיס טינג, יו האוו נאו איידיע האו קרעיזי ווי אר. אונזער גאנצע תורה איז געבויט אויף מענטשן וואס האבן געטראפן טויטע בוקס און פארשטאנען זאכן וואס שטייען דארט, דזשאסט טו בי קלעיר, אקעי, איך ווייס נישט, ס'איז מיסטיק וויפיל זאכן. דאס קען מען נאר זען אויף די ווידעא, דאס איז יעצט זען פון די אויגן. איך מיין עס ערנסט דאס. נו קענסט אבער נאר זען אויף די ווידעא. איך וואלט א משל. וואטעווער. וואס מיינט? פארשטייסט וואס איך זאג, יא? יעצט, אבער דאס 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 אז ס'איז אזוי, יעצט פארוואס ס'איז אזוי, וואט טיים איז איט? ווי לאנג ווי לאנג רעד איך שוין דא? יא, לאמיר שלאפן. איך וואוין אין לעיקוואד. איך וואלט זאגן אן אנדערע שיעור, דאס איז נאר די הקדמה פון עפעס. וואס קודם איז געוואלט מסביר זיין פאריגע וואכעדיגע שיעור אויך וואס האסט ארויסגעברענגט. דאס איז א הסבר אויף די פאריגע וואכעדיגע שיעור. דאס איז די הסבר. דאס איז להבין ענין הנ"ל. אז משה רבינו האט נאר געקענט טיטשן, דאס וואס דאס וואס האסט ארויסגעברענגט. יא, אפשר לערנט חב"ד ס'איז דא א מאמר און דאן איז הסבר אויף די מאמר. דאס וואס האסט געזאגט אז מ'האט נישט געקענט באקריגן די תורה אן דעם וואס משה רבינו האט דאס אויסלערנען אין בתי מדרשים. דאס איז וואס געוואלט ארויסברענגען. יעס, עקזעקטלי. דעט איטס בית מדרש איז אן עקט, דיס איז אלל א הסבר אוו וואט איי סעד, דעט ווי דאנט האוו לעקטשערס ווער יו קען טעקניקלי רייט, וואלט איך געוואלט זאגן א נפקא מינה פון דעם, דערמאן מיך און ווען דארף איך, אקעי. דערמאן מיך אין פינף מינוט, איך גיי אויספירן יענע זאך וואס איך האב געוואלט זאגן, באט יעצט האב איך געזאגט אז ס'איז א פאקט, איך האב געברענגט אסאך ראיות אז עס איז אזוי די פאקט, אז נאט נאו, ענד ווי ווי אלוועיס האוו, איטס ווערי וויערד דעט ווי האוו דיס מיט אוו נאלעדזש עקזיסטינג אין בוקס, ענד איטס וויערד קאוז איט דאזענט עקטשעלי ווארק דעט וועי, נאו נאלעדזש דעט איי נאו אוו ווארקס דעט וועי. נישט די מערסטע סעקולער נאלעדזש דעט עווער עקזיסטעד, איטס אלל עקטשעלי טורנס אוט טו בי, אפשר איט דזשאסט העפענס טו בי דעט וועי, איך ווייס נישט, דו קענסט טענות זיין, באט איט עקטשעלי טורנס אוט טו בי דעט עוועריוואן נאוס סאמאן דעט נאוס סאמאן. סאו חוץ דעט די בוק איז א איז א איז א אדווערטייזמענט פאר סקול, וואט עלס איז די בוק? אה, יעצט, יעצט, לאמיר רעדן וועגן א, סאו לעטס צוריק גיין, לאמיר צוריק גיין מעטאפיזיש, דאס איז האסטו וואס ר' נחמן דעט יו מענטשענד. דארפסט לייגן שיין. לאמיר צוריק גיין, ניין ניין ניין, לאמיר צוריק גיין, סאו לאמיר צוריק גיין, יעצט, נאו יו נאו דיס, נא נא נא, סאו לאמיר זיין קלאר, באט דאס דאס מאכט עס קרוקעד, וואטעווער, אקעי, יעצט, שוין, ס'גוט, דער אייבערשטער וועט מיך מוחל זיין. יעצט איז אזוי, עס איז א קרומע ווידיאו ווייל עס איז נישט אויף קיין גראדע זאך ווי א קרומע לייטער אר וואטעווער און גאוס אקעי. בקיצור, די די וואס האב איך געוואלט זאגן? סאו דאס איז די פאקט אקעי, נאו וואן פאקט לייק ניין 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 יור רואינינג איט, לאז ס'איז בעסער ווי ווייניגער מען טאטשט איז בעסער. דעמאלטס פירט עס זייער נישט. יא באט יו האוו טו האלד איט אלל די טיים, יו האוו טו מאוו איט מאר דען פאלס איט שוד. אזוי ווי די רמב"ם'ס מידות. אקעי. אלעס איז א משל, דו כאפסט? וואס איך האב געוואלט זאגן, סאו דיס איז האול טינג אוו האו דער איז נאט ענאף בענדווידט סאו טו ספיעק אין טעקסט איז וואן טינג דעט יו קוד סי, באט איי דאנט טינק דעטס די ריזען וויי איטס לייק דיס, דעטס א תוצאה אוו די וועי נאלעדזש ווארקס. די ריזען איז דעט נאלעדזש איז נאט א טינג דעט עקזיסטס אין טעקסט. נאלעדזש מינס, אין אדער ווארדס, נאלעדזש איז א יומען אקטיוויטי. נאלעדזש איז סאמטינג יומענס דו. צוריק צו א שיעור, כ'האב געזאגט די שיעור דא? נאלעדזש איז סאמטינג יומענס דו. איטס די בעסט טינג דעי דו. איטס די מאסט אינטערעסטינג טינג דעי דו. באט איטס א טינג דעט דעי, די וויכטיגע זאך פון די שיעור איז סאמטינג ווי דו. איטס נאט סאמטינג ווי העוו. ס'איז נישט אזוי ווי געלט וואס מ'קען לייגן אין באנק. ס'נישט דא קיין באנק ווי צו האלטן נאלעדזש. ס'איז מער אזוי ווי א זאך, איי קען סעי די גמרא, ס'איז אזוי ווי די גמרא זאגט אזוי ווי כלי זכוכית, יו טאטש איט יו רואין איט, יו העוו טו מעיק, יו העוו טו קיפ אן מעיקינג איט שור דעט איט סטיל עקזיסט, יו העוו טו קיפ אן חזר'ינג, קיפ אן טינקינג, נישט חזר'ינג. איטס לייק דזשאגלינג א האט קאול. לייק לעסט וויק איי סעד איטס לייק דזשאגלינג, אקעי, איט העז טו בי אן אקטיוויטי, איטס לייק א, לייק א, לייק א סערטען, לייק וויניגער ענד די סעלעד דיפ וואס די מאכט, איף יו ליוו איט פאר א פיו מינוטס איט ביקאמס אויס דיפ, רייט? ווייל ס'ווערט די וויניגער צוטיילט זיך פון די מעיאנעיז און ס'איז נישט קיין דיפ. ס'דארף זיך מישן, אנישט עקזיסט עס נישט. ענד דערפאר איט מעיקס סענס איט פאלאוס דעט די אנלי וועי טו געט איט, נאו, סאמטיימס נאלעדזש עקזיסטס אין וואן יומען ענד ווי וואנט טו לערן פראם הים, דעטס וואט א רב ותלמיד איז, אקעי? מי לערנינג איז דיס אינטערעסטינג טינג, לערנינג העז א לאט אוו פאראדאקסעס רייט, ווי דידנט רעד די מינא רייט, ווערי הארד טו אנדערסטענד האו לערנינג קוד ווארק, באט עקטשעלי יא, דעפענטלי די וועי איט עקטשעלי ווארקס איז דעט דער איז נאלעדזש אין יור העד, דערס אדער וועיס טו דיסקרייב לערנינג וויטש מייט איף די ריעל וועי איט ווארקס איז דערס נאלעדזש אין סאמאנס אין סאמאנס העד, העד איז א ווערי בעד ווארד, סאמאנס מיינד אין סאמאנס סאול, ענד איט סאמהאו האס טו געט טו מיך. יעצט ווי אזוי קומט אן נאלעדזש פון זיין קאפ צו מיין קאפ? אה, ווי קען טינק אוו דיפרענט וועיס, הי קוד רייט א בוק, יו נאו וואט, הי קוד רייט א בוק, באט וואט די בוק איז גאנא דו איז נאט פוט די אינפארמעישאן אינטו די בוק ענד נאו איים געטינג איט סטרעיט פראם די בוק, נישטא אזא זאך, וואט די בוק איז סופאוזד טו דו איז העוו די פני הצדיק. איז וואט? העוו די פני הצדיק וואס שטייט אין ליקוטי מוהר"ן תורה סאמטינג. נעקסט נישט וועלכע תורה. יא יא, וואס הייסט די ריסט? לערן די בוק. דער רבי נחמן האט געזאגט אז ווען מען לערנט א ספר זעט מען די פנים פון א מענטש, ווייל א מענטש'ס ווערטער זענען דאך זיין שכל, און א מענטש'ס שכל איז דאך זיין פנים, שטייט חכמת אדם תאיר פניו, און סאם דערס סאם פסוק דעט סעיז ספר הפנים, איי דאנט נאו פעיסבוק איז גימטריא ספר הפנים, סאו קומט דאך אויס ווען מען לערנט א ספר איז דא א ענין פון ראיית פני הצדיק, אויס ווען יו לוק עט א צדיק'ס בוק, איטס לייק יו לוק סיאינג עט היז פעיס. באט דיס איז נאט היז פירוש תורה, וואט הי מינס טו סעי איז דעט די פוינט אוו רידינג א בוק איז טו קאנעקט טו א פערסאנס נאלעדזש, נאט טו ריד א בוקס נאלעדזש. אנד דיס, ביי די וועי, דזשאסט טו בי ווערי קלעיר, דיס איז א דיפרענט וועי. באט האו קען יו דו איט פראם א בוק? איין מינוט, וויאזוי קען מען עס טון ווען איך רעד צו דיך? דאס פארשטייסטו יא? סאם האו כאפט מען עס מער. אקעי, סאו דען דערס דיפרענט בוקס, דערס איף יור א גוד רייטער, איף יו נאו האו טו פוט יור סאול אינטו די בוק, דען איטס אלסא א וועי אוו קאמיוניקעטינג, איי דידנט סעי דעטס נאט א וועי, פיפל רייט בוקס. סאם טיים נאו, באט וואט דיס מיענס, וואט דיס אימפלייס איז דעט דערס דיפרענט וועיס אוו רידינג בוקס. איין וועג פון לייענען א בוק איז צו קוקן אויף וואס עס שטייט אין די בוק, אקעי? שטייט א קשיא, א תירוץ, אזוי ווי דו זאגסט. לאמיר אויספיגערן צו שטימט די קשיא מיט די תירוץ און די ראיה אויף די פירכא און אזוי ווייטער. אנאדער וועי אוו רידינג א בוק איז טו ריעלייז דעט יור רידינג א גיי'ס טאטס. אר א וואמענ'ס טאטס, חס ושלום נישט מיין נאר א פערסאנ'ס טאטס, אקעי? ענד ווען יו ריעד א בוק, וואט יור ריעלי דואינג איז ליסטענינג טו א פערסאן. ליסטענינג. נאו. יא, ליסטענינג טו א פערסאן. נישט קיין חילוק. נאכאמאל, האפן. מאטש בעטער דען ליסטענינג לייוו. ס'האט מעלות און חסרונות. אבער ס'איז נישט קיין אינפארמעישן וואס איז דא אין די בוק. וואס ער גראדע סאמהאו אנגעקומען דורך אים און ער האט געשריבן אין די בוק. ס'איז א וועג צו רעדן מיט א מענטש. ווען איך רעד מיט דיך איז אויך נישט אזוי שווער אזוי גרינג צו פארשטיין ווי אזוי. ביי די וועי, א לאט אוו טיימס איי טאלק טו פיפל ענד אינפארמעישן דאזענט גאו טרו, רייט? ס'איז נישט מעדזשיק. אבער נישט די גאנצע שיעור איז אנגעקומען. דזשאסט טו בי קלעיר. אז מ'פרעגט איבער כאפט מען א בוק קען דזשאסט טו בי קלעיר, דזשאסט טו בי קלעיר, איטס אנלי, דעטס וואן ריזען יו קוד עסק בעק, באט איטס אלסא אן עקטיוויטי, איווען ליסטענינג, יו רימעמבער דיס עקטיוו ליסטענינג, געדענקסט די תורה? איווען ליסטענינג טו א שיעור איז אן עקטיוויטי, איטס נאט דעט איך האב נאלעדזש איך שיפק עס אריין אין דיך אין דיין קאפ, איף דעט העפענס דען יו דאנט העוו די נאלעדזש. יו קען סעי איט נאך, קענסט נאכזאגן יעדע ווארט. ביי די תנא שיעור זעט מען עס יא. קענסט נאכזאגן נאך, קענסט נאכזאגן וועלכע שיעור? ניין ביי די תנא רב שיע שטייט אז די מאמע האט אים גענומען יא, האט אים געלייגט אין בית מדרש דארט מען זאל אויסהערן. אקעי, איך ווייס נישט וואס איז געווען דא מיט די בעיבי. יעצט רעדן מיר פון עדאלטס. יעצט רעדן אונז פון עדאלטס. כ'האב נישט וואס ס'האט צו טון. אז ס'איז דא א טרענספער וואס געשעט. בסדר, איך זאג נישט אז ס'געשעט נישט, איך זאג נאר אז ס'געשעט נישט אין די אין א אין א פעסיוו וועי, איט העפענס אין א עקטיוו וועי, איטס סאמהאו, האו וואלד אריסטאטעל סעי, מיי שיעור איז עקטיווייזינג יור פאטענשעל טו נאו. אקעי, די ווארט איז, עפעס דארף איך מאכן, איך מיין, אין סאם וועי די רבי איז דואינג איט טו סאמאן אר די פערסאן דעטס טיטשינג יו איז דואינג איט, באט הי העז טו דו איט, איט העז איז אן עקטיוויטי דעט העפענס ביטווין מי ענד יו אר ביטווין יו ענד מי, דעטס וואי עסקינג קוועשאנס העלפס פאר דיס, האב איך געזאגט לעצטע וואך, פאר דעם איז נישט דא אין אידישקייט קיין לעקטשורס, ענד דערס נאו נאו חכמה דערס סופאוזד טו בי דיס קאנווערסעישאנס, אר דרשות, אר לוקינג פאר די ענסער, אר לוקינג פאר די פשט, קאוז איטס אלוועיס אן אקטיוו טינג, ענד דעטס וואי איי וואנט טו סעי סאמטינג. א לעקטשור קען בי ען אקטיוו טינג? געווענליך איז עס נישט. דו זאגסט מיר ווען איך זאג די ווארט, איך מיין אויך די טראכט ווארט. איך בין כעת איך זוך נאר א ווארט ארויסצוברענגען. געווענליך איז עס נישט. ווייל ס'איז דא א גאנצע זאך אז איך לייג עס אראפ און יעצט טעיק איט, פרי פאר אלל, ס'נישטא אזא זאך. ס'דארף סאמהאו גיין, איך דארף מאכן ס'זאל גיין פון מיין קאפ צו דיין קאפ. עס גייט נישט אריין? אמאל גייט עס. אוודאי איז לערנען בעסער, א לעקטשער איז נישט קיין בוק. די ווארט איז נישט אז ס'גייט צו ס'גייט אדער נישט, די ווארט איז צו ס'איז א אקטיוויטי וואס איך לערן מיט דיר, אדער ס'איז עפעס אזא וועג וויאזוי איך בין מודיע וואס די, אזוי ווי תורה מונחת בקרן זווית, תורה מוכרזת, וואס איז א חילוק צו ס'איז אויף א בוק אדער גערעדט, דעטס די דיפרענס, איים נאט סעינג דעט די וועי די פארמעט, עווערי פארמעט קאוד ווארק, סאם פארמעטס עקטשעלי ווארק בעטער דען אדערס, באט איך גיב ארויס די זאך וואס ס'איז עקטשעלי איז, נישט די פארמעט, ווען איך זאג לעקטשער, א דרשה נישט א לעקטשער, ס'קען דאך מיינען די זעלבע זאך, ס'איז נאר א ווארט וואס איך האב, ווייל לעקטשער אין מיין קאפ מיינט אז איינער שטייט און ער זאגט וואס ער האט, וואס ער ווייסט. דרשה. און זיי, וואס אונז רופן א דרשה. א דרשה אין די לשון חכמים מיינט אז מ'איז דורש. ניין, איז דרשה מיינט. עקזעקטלי, עקזעקטלי. דעטס דזשאסט מיי טערמינאלאדזשי, איך מיין נישט די ווארט. איך מיין נישט קיינמאל די ווארט. וועגן דעם, איך וויל דיר זאגן עפעס. וויאזוי מעסט מען תורה? האו דו יו מעזשער איט? ס'איז שקל הקודש, יא? ס'איז דא א הייליגע מעזשערמענט, יא? יו נאו וואט 20 שקל בשקל הקודש מיינט? מחצית השקל בשקל, וואס מיינט עברי טייטש? וואס מיינט עס? מחצית השקל פון די הייליגע, פון די הייליגע. ניין, דעט מעזשערמענט. האו איז א שקל הייליג? שקל הקודש. די סעים שקל, וואס הייסט ס'מיינט אזוי ווי ס'איז געווען אזוי ווי ס'איז אזוי ווי ס'איז דא אין ס'איז געווען די שטיין וואס איז געווען אין די שטאט און די בית לייק ווי סעי לייק אין ענגלענד דעי וואלד העוו דעי סעי א פוט לייק מעזשערמענט. איטס לייק די וואן דעטס אין די טאוער. לייק אין ענגלענד דערס די קינגס פוט רייט איטס ביי די קינגס פוט עווערי טיים די קינג דייס אלל די מעזשערמענט העוו טו טשעינדזש סאו אין שקל דערס וואן שקל אין בית המקדש וואס ער מעזשערט אלע אנדערע וואס מיין איך נאר צו זאגן דערס סאמטיימס וואן טינג לייק וואן פאראדיים דעט לויט אים מעסט זיך אלעס, רייט? יעצט וואס מעסט תורה? אזוי טייטשן חזל שקל הקודש גייט זיין איין שקל? הראה לו מחצית השקל טאקע וועגן דעם דעם די שקל הקודש. דער וואס אין די משכן וואן שקל דעט וואס מ'האט געדארפט מעסטן לויט דעם. וואס משה רבינו האט עס געזען אין די פייער וואטעווער. אזוי ווי קאלאן וואטעווער. לייק אין פעריס דער איז א מיטער. יא. עקזעקטלי. איט וואס דיפרענט. קען זיין אנדערע, ס'קען זיין א צווייטע שקל, ס'קען זיין אנדערש. סאו וואס איך זאג יעצט איז. וואס איך וויל זאגן, דאס איז נאר א דרש. וואס איך וויל זאגן איז, איך וויל זאגן איז, אז ס'דא א שקל הקודש, ס'דא א זאך וואס מעסט תורה, אקעי, א שיעור, ווען מ'זאגט א שיעור, שיעור מיינט אז מ'מעסט, אדער פרק, ס'איז א מעסט. יעצט וויאזוי מעסט מען עקטשעלי די תורה? אין מאדערן טערמס, אין לעקטשער טערמס, איט געטס מעסט אה. מ'מעסט בלאט, אדער איווען בלאט, בלאט איז עקטשעלי א בעד מעזשערמענט, די בלאט, באט א בלאט איז איין וועג, אדער אדער מ'מעסט ענינים, רייט? איף יו רייט א דאקטארעט, יו רייט לייק אפישעל מאדערן בוק, איטס גאנא בי קאט אפ, איטס גאנא בי בינג מעזשערד ביי וואט? ביי די סאבדזשעקט מעטער סאו טו ספיק, רייט? דער איז די הקדמה, דער איז די פרק א', די קשיא, דער איז די פרק ב', די וואט אדער פיפל סעד, פרק ג', וואס איך האב צו זאגן אויף זיי, און אזוי ווייטער, רייט? נאו דזשואיש בוק איז ריטען לייק דעט לייק ווי דיסקאסד לאסט וויק, רייט? האו אר דזשואיש בוקס עקטשעלי קאט אפ? הו מעזשערס דעם? וואס איז די שקל הקודש? ס'איז נישט דא קיין סוגיות, האסט אמאל געלערנט? האסט אמאל געלערנט וועגן סוגיות? אין די אונגערישע ישיבות וואס מ'האט געלערנט פון די גוים. אקעי, וואס איז דא א סטעיטמענט? אין ישיבה זאגט מען אזוי, אקעי? אין הקדוש ברוך הוא מונה דפים אלא שעות, דו ווייסט פון דעם? מ'ווייסט נישט וואו ס'שטייט, ס'שטייט אין חמדת ימים. אבער על כל פנים, איטס א טרו סטעיטמענט. וויי וויי דו איי טינק איטס א טרו סטעיטמענט? קאוז גאד, וואט דאז מין גאד? א חילוק גאד? דאס איז פשטות מיינט מען צו זאגן לפום צערא אגרא, איך ווייס נישט, אבער איך האלט אז ס'דא א אמת'דיגע פשט אין דעם. דער אייבערשטער, וואס מיינט אין הקדוש ברוך הוא? מינס איט ריעלי עקזיסטס, רייט? די ריעל וועי טו מעזשער דיס, איטס אין גאד'ס מיינד, רייט? האו דאס גאד קאונט די תורה? דאז הי קאונט האו מעני פעידזשעס יו רעד? נאו, פעידזשעס אוו תורה דאונט עקטשעלי עקזיסט. דער'ס נאו ענינים אין תורה, דער'ס נאו, ווער דאס נאלעדזש עקזיסט אין די בוק. א בלאט גמרא איז א איז דארף מען ווי זאגט די גמרא ביסט א טיפש דו שטייסט אויף פאר תלמוד פאר א ספר תורה דא דא א איד וואס קען די תורה פאר אים זאלסטו אויפשטיין פארוואס די תורה ליגט נישט אין די ספר תורה עס ליגט אין יענעם מענטש ספר תורה איז נאר א היכי תמצא אז עס זאל אנקומען פון משה רבינו צו יענעם מענטש זייער גוט זייער א הייליגע זאך באט איטס לייק א פייפ פראם משה טו יו דעטס אלל איט איז ווי ליגט די תורה אין די מענטש נאו האו דו פיפל עקטשעלי לערן דו ווי לערן ביי די ביי די פעידזש נאו ווי לערן ביי האו דו ווי עקטשעלי לערן? טעיק טיים, קבעת שטייט נישט קבעת עתים לתורה, שטייט נישט קבעת זאלסט האבן די תורה סאם האו דפים לתורה, איווען ווען איט דאז סעי דפים, איט מינס טו סעי האו לאנג, ביי די וועי, און די טרוט איז איף יו ריעד פרקים משניות ענד סטאף, האו, הו דיסיידעד האו לאנג איטש פרק שוד בי? ביי וואט איז איט דיסיידעד? ווילאנג מ'קען זיצן ביי א שיעור. יא, 100%. דאזענט מעיק עני סענס ווערי אפען, סאמטיימס יו סי ווערי קליערלי דעט די פרק סטאפס, און דען די פירסט משנה אוו די נעקסט פרק איז לייק די סעים סאבדזשעקט אוו די פריוויעס פרק, פארוואס? מ'האט געסטאפט ווייל מ'האט געווארן מיד. עז סימפל עז דעט. עס שטייט אין די מדרש למה היו הפסקות משמשות, אין די תורה חומש איז דא הפסקות, יא? פרשת, וואס זאגט די מדרש ווען רשי ברענגט אין ויקרא? ליתן לבך להתבונן, וואס מיינט עס? משה רבינו האט אויך געווען א בשר ודם, ער האט נישט געקענט לערנען פאר דריי שעות רצוף, ער האט געלערנט פאר א שעה, אקעי יעצט איז א ברעיק, סאו וואט מעיקס די ברעיקס? משה רבינו איז ביאינג געטינג טייערד, רייט? אין אדער ווארדס, שעות, נישט דפים. דו רעדסט יעצט פון סדרות, דו רעדסט יעצט פון סדרות, אוודאי, פרשת השבוע מאוסטלי קאט אף ביי לענגט. יא, דו רעדסט פון די פרקים, נישט פון די סדרה. סדרה איז אסאך איך רעד פון די פרשיות. סדרות אבער אויך זענען אזוי. ביי די וועי, וויאזוי זאגט א איד, דזשאסט טו בי קלער, וויאזוי זאגט א איד ווי א זאך שטייט אין די חומש? אקארדינג טו וואט? פרק כ"ב. א איד רעדט אזוי? דו האסט אמאל געהערט א איד וואס רעדט וועגן פרק כ"ב? דו גייסט אין יוניווערסיטי. אידן רעדן נישט אזוי. אזוי רעדן קריסטן. וויאזוי רעדט א איד? פרשת שמות, יא? וואס מיינט פרשת שמות? די פרשה וואס מען ליינט אין א געוויסע צייט, יא? מען האט צעטיילט די תורה מער ווייניגער, איטס נאט איקוועל פארטס, באט סארט אוו, סארט אוו אין פיפטי טרי וויקס, אין פיפטי פאר וויקס, און אזוי, אזוי קוקט אן א איד די תורה, ווי לאנג נעמט עס צו ליינען? היינטיגע צייטן איז דא אינטערנעט וועבסייטס וואס זיי שרייבן דיס איז א ארטיקל אוו טווענטי פייוו מינוטס, דעטס די טרו וועי. טווענטי פייוו מינוטס מיענס, ביי די וועי איטס אלוועיס וועי טו לאנג, איי דאנט נאו הו ריעדס סאו סלאו, באט די ווארט איז אז. עט טיימס פייוו מינוט ריעד פאר מי איז אסאך צייט צו אינוועסטן אין דעם. ס'איז שלעכט ווייל געווענליך שטייט דרייסיג מינוט איך ליין עס פאר פינף מינוט איך זעה שוין די גאנצע זאך וואס איך האב סתם איינגערעדט אז ס'נעמט דרייסיג מינוט. באט די ווארט איז איטס ווערי טרו ביקאוז איף איי עסק יו האו מאטש דעדיקעישן דו יו העוו, האו מאטש נאלעדזש דו יו העוו, בעיסיקלי די ענסער טו דעט קוועסטשען איז האו מעני אווערס דיד יו פוט אינטו דיס. ס'איז געווען א שיעור פון א שעה אזוי וויפיל מ'האט געלערנט פאר א שעה. וואס? מ'האט געלערנט א שעה? איך האב נישט געהערט ווי אזוי. זעט אויס זעט אויס ס'איז געווען באשערט פאר מיך צו הערן. אבער מ'האט געלערנט א שעה, דען יו העוו ען אווער אוו נאלעדזש, דעט קאוז נאלעדזש איז ען אקטיוויטי, אגעין איף נאלעדזש איז ען אקטיוויטי האו דו ווי מעזשער אקטיוויטיס ביי טיים, נאט ביי ספעיס, נאט ביי פעידזשעס, נאט ביי סאבדזשעקטס, יו אנדערסטענד? סאו איף יו לערנט פאר טו יערס, יו העוו טו יערס אוו לערנינג אין יור, ענד דעטס ווערי דיפרענט דען העווינג טו מסכתות אין יור העד, יו פארשטייסט? ענד דעטס האו גאד קאונטס לערנינג, גאד דאזענט קאונט האו מעני מסכתות יו העוו, הי העז טו קאונט האו מעני אווערס יו העוו, ענד ביי גאד איי מין אנדערסטענדינג, וויפיל אנדערסטענדינג האסטו, וויפיל שעות לערנסטו. עיון איז די עיקר זאך. כ'זאג גארנישט וועגן עיון און בקיאות. בקיאות איז פעידזשעס, געהאקט פעידזשעס. וואטס איט גאט טו דו? בקיאות איז וואן סטייל אוו נאואינג און עיון איז אנאדער סטייל אוו נאואינג. סאו יור סעינג די עיקר איז טיים, נאואינג, ריעל נאואינג. איי דאנט נאו וויי האסטו עיון און בקיאות. עיון און בקיאות אר דזשאסט דיפרענט לעוועלס אוו רידינג. נישט קיין נישט קיין ס'האט נישט צו טוהן. ס'דא מענטשן פון בקיאות וואס זיי מיינען אז די עיקר איז נאר נאכצוזאגן זיי זענען בקיאות, דאס מיין איך טאקע נישט. אבער בקיאות מיינט צו וויסן אלעס וואס עס שטייט. די סימפל לעוועל וואס זיכער איז אויך א געוויסע א געוויסע וויסן. אויב דו האסט עס געטוהן. אויב דאס איז נאר אריינגעכאפט דען פארוואס דעמאלטס א שאד מען קען מאכן אויטער חכמה איז קלוגער פון דיך. אוודאי. וויסן דארף מען וויסן. נישט פאר דעם יעצט, שוין ענק פארשטאנען די שטיקל יעצט קען מען צוריק קומען צו משנכנס אדר מרבין בשמחה. פארוואס? ס'איז דאך א שווערע זאך, מיר האבן געלערנט, איך וויל דיר זאגן די שטיקל תורה. זאל נישט זאגן? אז ס'זאגט נישט פינף מינוט, דארף מען דערמאנען צו זאגן עפעס. יא דעטס דעטס דיס איז וואט איי אלרעדי סעד, איך האב געקוקט אויפן זייגער אליינס. אקעי. איך מיין מיין שיעור גייט אויפן זייגער. סאו. די מינוטן קען מען נישט אפלערנען שנעל. סאו איז טרו. סאו יעצט פארשטייט מען, אונז האבן געלערנט לעצטע יאר, ווער ס'איז געווען ביי די שיעור לעצטע יאר, אז ס'דא א גרויסע בעיה וואס די רמב"ם האט געהאט, ווי אזוי קען זיין אנדערע צייטן, רייט? וויאזוי קען זיין שבת איז הייליגער ווי די וואכנס? דער אייבערשטער איז אלע צייטן די זעלבע, רייט? געדענקסט ס'איז געווען אזא א סיריעס שיעור וועגן די קשיא? גרויסן קשיא. טיק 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 שבת. די פרטים פון די קשיא, באט דעט וואס די בעיסיק פראבלעם, רייט? וויאזוי קען זיין, ס'איז די זעלבע קשיא דארף צו זיין, וויאזוי קען זיין אז פרייליך זאל זיין אדר, אדר איז עפעס א זמן שמחה, די גמרא זאגט אז מ'האט אז ס'איז מסוגל, מ'זאל מאכן דין תורות, וואטעווער, יא? קאורט קעיסעס, און אב איז נישט מסוגל, דאס מאכט נישט קיין סענס. איטס פערטיג, ביי די וועי, דזשאסט טו בי קלעיר, די גמרא אויף דיר סעיס בפירוש די רעסט אוו די טיים, די גמרא זאגט, אין ברייתא, די גמרא ברענגט אין תענית, מגלגלין זכות ליום זכאי וחובה ליום חייב, פארוואס ווייל מ'זעט אז פינף זאכן זענען געשען אין איין טאג, אין תשעה באב און אזוי ווייטער, ס'איז מגלגלין חובה ליום חייב, אז דא די טאג איז גורם. איז א זייער א מאדנע זאך, וויאזוי קען מען עס פארשטיין? און די רמב"ם טאקע, ווער עס לערנט רמב"ם זעט אז די רמב"ם פסק'נט נישט די הלכה פון משנכנס אדר מרבין בשמחה, ער פסק'נט די הלכה פון משנכנס אב, וואס איז דא פראקטישע זאכן, אבער די איידיע אז מ'זאל זיין מער טרויעריג אדער מ'זאל זיין מער בשמחה פסק'נט ער נישט, פארוואס? זאגט, איך האב געזען איינער זאגט, איך געדענק נישט ווער, זאגט אז עס קען נישט זיין, די רמב"ם, וואס הייסט מ'זאל זיין, מ'דארף אלעמאל זיין בשמחה, די רמב"ם זאגט אין הלכות דעות, א איד דארף אלעמאל זיין בשמחה, נישט צו פרייליך, נישט צו טרויעריג, געדענקסט? נישט הולל, נישט עצוב, נאר לא טוב לב, עפעס אזא לשון. מ'דארף זיין העפי, א מענטש דארף זיין העפי, יעדער איינער פארשטייט, ס'איז בעיסיק העלט, לייק אדערווייז יור דיפרעסט אר יור קרעיזי, לייק יו האוו טו בי העפי, סאו וואס שייך צו זיין מער העפי, מ'דארף אלעמאל זיין העפי, סאו וואס אדר דארף זיין אנדערש ווי א גאנצע יאר, ס'דא שמחת יום טוב, מ'דארף טראכטן וועגן דעם, אבער דאס איז איין פשט פארוואס ער האט עס נישט געברענגט, אה, דאס איז שיטת הרמב"ם, וואס ביי אים, ער גייט מיט חכמה, יעצט חכמה איז למעלה מן הזמן. חכמה איז האו, אקעי איך האב יעצט געזאגט וועגן יומען חכמה, אלעס וואס איך האב יעצט געזאגט איז וועגן יומען חכמה, גאט'ס חכמה, ווען איך זאג אין הקדוש ברוך הוא מונה מיינט עס מענטשליכע זאכן, זייער שנעל, די ריעל חכמה איז נאט אין טיים, אקעי באט די פוינט איז, די רמב"ם וואנטס, די רמב"ם וואנטעד נאן יומען חכמה, נאן יומען חכמה איז טשעט דזשי פי טי? צדיק צדיק, העכער ווי יומען, טשעט דזשי פי טי איז לאוער ווי יומען, ער איז העכער ווי יומען. א מלאך'ס חכמה, די חכמה כמות שהיא, נעמט נישט צייט צו טראכטן, רייט? דער אייבערשטער נעמט נישט צייט צו טראכטן. דאס וואס מ'זאגט אין הקדוש ברוך הוא מונה דפים איז ווען וואס קאונט פאר א מענטש, רייט? דער אייבערשטער אליינס, שטייט אין די גמרא ראש השנה, כולם אין די משנה, כולם נסקרים בסקירה אחת, רייט? דאזענט טעיק טיים. סאו, דאס איז נישט א שמועס פאר יעצט, איך זאג נאר זאלסט וויסן אזוי. דאס איז די ברעין? דאס דארפסטו גלייבן, דערווייל. יעצט, קומט אויס אז וועגן דעם דער רמב"ם קען נישט מאכן א חילוק פון שמחה, ווייל זיין שמחה איז שמחת הדעת, און שמחת הדעת איז נישט שייך צו זיין אמאל ווייניגער אמאל מער. אבער מענטשן זענען נישט אזוי, אונז קליינע מענטשלעך וואס לעבן נישט אין די רמב"ם'ס עולם החכמה, אונז לעבן אין די עולם הנפש, אין חכמת הנפש. און די חכמה פון עקשועל סאולס, אקארדינג טו פלעטו איז א מחלוקת צו אריסטאטל האלט אנדערש און דאס איז אזוי ווי נישט פאר יעצט. באט בקיצור אונז וואס נארמאלע מענטשן וואס אונז טראכטן יא אין צייט, ווען אונז זאגן א שיעור מיינט עס זעץ דיך אוועק פאר אפאר מינוט און לערן, ביי אונז שטימט יא אז מ'דארף מרבה זיין בשמחה געוויסע צייטן, עס נעמט צייט צו זיין בשמחה, טו טינק וואטעווער איט מעיקס טינק אר טו דו איט, איטס אן עקטיוויטי, אן עקטיוויטי, אלל יומען עקטיוויטיס מעיק איט העפען אין טיים. דער רמב"ם האט עס נישט געוואלט שרייבן פאר אונז, ניין דער רמב"ם האט געזאגט, דער רמב"ם האט עס געוואלט ברענגען צו א העכערע מדריגה וואס למעלה מן הזמן, אבער אונז זענען נישט אויף די הויכע מדריגה, די גמרא איז אויף א פשוט'ערע מענטש ווי דער רמב"ם, ס'איז ידוע יא, דער רמב"ם איז די, ביי די וועי יו קען סי דעט, איך וויל דיך געבן א משל, מיר קענען זעהן די סדר פון די רמב"ם, וואס איז די סדר פון די רמב"ם? לערן הלכות הלכות פסח פון די רמב"ם, וויאזוי גייט עס? גייט עס לאדזשיקל סדר רייט? די סדר אוו די טינגס עז דעי אר, איווען העכער פון די מדריגה פון אין הקדוש ברוך הוא נרדפים, און די הקדוש ברוך הוא כולם נזכרים בסקירה אחת, נאך באדייט עס מחשבה דא"ק, אקעי? דארט איז נישטא קיין צייט, דארט איז דא, ס'איז דא א מצוה פון עסן חמץ, סארי פון עסן מצה, נישט עסן חמץ, די מצוה האט גדרים, און ווען טוט מען די מצוה? די לאסט טינג הי סעיז, ווען טוט מען די מצוה? פסח ביינאכט. און זיבן טעג וואטעווער די פרטים יא? איף יו לערן די משנה אין פסחים יו דאנט סי דעט סדר וואט דו יו סי? דעטס גאדס ארדער. הייבט זיך אן ערב פסח און די נעקסט משנה פסח אינדערפרי נעקסט משנה ווען מען מאכט די תמיד נעקסט משנה ווען מען מאכט די פסח נעקסט משנה ביז די לאסט פרק איז פסח ביינאכט אדער ערבי פסחים יא? קומט אויס אז ס'איז זייער קלאר אז די משנה איז אסאך א לאוער לעוועל ווי די רמב"ם, ס'גייט אין די סדר פון נארמאלע צייט ווייל ס'איז געשריבן פאר מענטשן צו ברענגען נארמאלע מענטשן צו זייער שלימות, די רמב"ם האט געשריבן פאר די אמת כמו שהיא, זיי געוואלט דורך ברענגען מענטשן וועגן דעם, די רמב"ם פסק'נט נישט משנה חסדים מרבים בשמחה און ער האלט נישט אז ס'איז דא זאכן צייטן וואס מ'זאל מאכן א דין תורה, אבער די גמרא האלט יא, אבער די גמרא איז פאר אונז מענטשן וואס אונז טראכטן אין צייט, און די רמב"ם האט טאקע יא געזאגט לעקטשורס אבער אונז זאגן נישט קיין לעקטשורס אונז לערנען נאר אין צייט, וועגן דעם זאל מען זיין פרייליך ספעשל חודש אדר און נישט מער ווי ס'איז געווען ביז יעצט, אמן.